18 азы размӕ сау сынтытӕ сӕ базыртӕй хур баууон кодтой Ирыстоны сӕрмӕ. 18 азы размӕ ныл ӕрцыд, мыггагмӕ кӕй нал ферох кӕндзыстӕм, ахӕм фыдбӕллӕх. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы бацарӕфтыдысты ӕнаххос сӕдӕгай адӕймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ. Ӕгъатыр фыдгӕнджытӕ ирон адӕмы фидӕн бафӕлвӕрдтой къахӕй ныссӕндын, ӕмӕ ныр 18 азы адӕм къахихсыд кӕнынц Беслӕны ног уӕлмӕрды ахизӕнтыл цӕугӕйӕ. Нӕ телекомпани комкоммӕ эфиры вдисы ӕмӕ вдисдзӕн, ацы ӕртӕ боны Беслӕны цы цӕудзӕн, уыдӕттӕ. Ӕмӕ нӕ бӕргӕ уыцы нывтӕй дунескӕнӕг куы бахастаид. Нӕ йын рауад. Уӕвгӕ нӕ хӕс уымӕй бӕрнондӕр кӕны. Чи нал ис, уыдоны нӕмттӕ рох кӕнын ма бауадзын. Кӕмӕй ферох уой, уый та йӕхи удгоймагыл дӕр ма нымайӕд. Айзӕр нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Хъуысаты Фатимӕйы. У аивадон фӕз лампӕйы разамонӕг. Беслӕны цаутӕм та бар комкоммӕ дары. Уыдис амынӕты скъолайы спортивон залы. Йӕ хуыцауы хай йын баххуыс кодта ӕмӕ зындонӕй удыгасӕй раирвӕзт. Ӕгайтма. Фӕлӕ йемӕ ӕрмӕстдзыстӕм, боны рухс чи нал федта, уыдоны. Фатимӕ, зын дын уыдзӕн ӕмбарынӕй, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, ӕрхъуыды кӕнын цы хъӕуы. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, нӕ дӕ фӕрсын, куыд ӕмӕ дзы цы хабӕрттӕ цыдис скъолайы спортивон залы? Ӕвӕццӕгӕн сӕ чи нӕ фехъуыста, ахӕм адӕймаг а дунейы нал разындзӕн. Фӕрсын дӕ, кӕимӕ уыдтӕ ӕмӕ куыд раирвӕзтӕ уырдыгӕй? Мах уыцы скъолайы уыдыстӕм ӕртӕ хойы ӕмӕ ӕртӕ хойы дӕр бахаудыстӕм. Мах мӕ хистӕр хоимӕ раирвӕзтыстӕм ӕгасӕй, нӕ кӕстӕр хо та уым баззади. Бирӕ ӕрдхӕрдтӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ уым баззади, фӕлӕ Ӕрхъуыды ма кӕмӕ нӕ куы райдыдтай уыцы цау Ӕмӕ уӕ ирвӕзын кӕнын куы бахъуыди, куыд раирвӕзтыстут уырдыгӕй? Хъуыды кӕныс? О, ӕз ӕй бӕлвырд хъуыды кӕнын. Уый тыххӕй ма 14 азы мыл цыди, ӕмӕ уӕд кинотӕм бирӕ кастӕн, ӕмӕ ӕз тынг тарстӕн. Гӕрӕхтӕ куы райдыдтой, уӕд тынг тарстӕн мӕхи нал ӕмбарынӕй. Амнезийӕ цӕмӕндӕр тынг фӕтарстӕн ӕмӕ тынг хъуыды кодтон, чи дӕн, цы дӕн, мӕ ныййарджыты нӕмттӕ, кӕм цӕрын, цал азы мыл цӕуы, ахӕм хъуыдытӕ ӕмӕ цыбыр ныхасӕй нӕ зонын, бӕлвырдӕй мӕ фӕнды дзурын, раирвӕзтӕн ӕгасӕй. Зын у куыддӕр дзурын афтӕ. Куыд? Рацыдтӕ? Хъуыды кӕныс уыцы минуттӕ ӕмӕ куы срӕмыгъта О, цыдӕр? Тынг хорз хъуыды кӕнын. Кӕцы ран уыдыстут уӕд? Мах уыдыстӕм уыцы залы, спортивон залы. Мӕ кӕстӕр хоимӕ иумӕ бадтыстӕм, хистӕр хо та хицӕнӕй бадти ӕндӕр залӕн йе иннӕ кӕрон. Ӕмӕ нӕ хистӕр хо иу дуарӕй тренажерный залӕй раирвӕзти. Ӕз та куы срӕмыгъта, уӕд бамбӕрстон, мӕ кӕстӕр хо ӕгас нал у, ӕмӕ мӕ алыварс чи бадти, уыдон иуылдӕр мард уыдысты. Уый иу фӕстӕ больницӕйы куы дзырдтон, уӕд уый тынг диссаг уыди. Уый тыххӕй мӕ алыварс фондзӕй бадтысты мӕ хо, ме мкъласаг чызджытӕ ӕмӕ уыдон иуылдӕр мард ӕрцыдысты. Фӕлӕ бамбӕрстон, мӕ бон сын баххуыс кӕнын нӕу, ӕмӕ рацыдтӕн мидӕмӕ, скъоламӕ. Уым Дӕхӕдӕг рацыдтӕ, цӕфтӕ нӕ уыдтӕ? Цӕфтӕ уыдтӕн, цӕфтӕ уыдтӕн, фӕлӕ хъусгӕ ӕвзӕр кодтон, фӕлӕ Бантысти дын? Бантысти нӕ фӕнды бӕлвырддӕрӕй дзурын. Зӕгъ-ма, уый фӕстӕ дӕ дзӕбӕх кӕнын бахъуыди рынчындоны дохтырты ххуыс? О, бахъуыди. Ам нӕхимӕ уыдтӕ? Ам нӕхимӕ мӕнӕ сабиты больницӕй. Стӕй та ӕртӕ къуыри Мӕскуыйы мӕ ном скодтой операци. О, уым, Мӕскуыйы дӕр ма. Ӕмӕ вот ссыдыстӕм. Фатима, зӕгъ-ма, Беслӕны теракты чи бахауд, Ӕмӕ сын тӕригъӕд чи кӕны, уыдонӕй афтӕ фехъусӕн вӕййы арӕх, ома, дам, уыцы цаутӕ куы ферох уаиккой, уӕд хуыздӕр. Ӕмбарын ӕй, ӕвӕццӕгӕн, сӕхи уымӕй хъахъхъӕнынц, мӕнӕ ӕвзӕр ӕнкъарӕнтӕй, кӕнӕ сӕ царды уый цас фылдӕр ндава, уыйас сӕ фӕндӕгтӕ кӕд ома ӕхгӕд уыдзысты, зӕгъгӕ, афтӕ сӕм кӕд кӕсы. Ды дӕр ахӕм хъуыдыйыл хӕст дӕ ӕмӕ бамбарис ахӕм адӕммӕ афтӕ чи зӕгъы, ферох кӕнын цы хъӕуы уыцы цаутӕ? Уыцы адӕмы ӕз тынг хорз ӕмбарын. Мӕхӕдӕг ахӕмтӕ уыдтӕн. Фыццаг 10 азы дзургӕ дӕр нӕ кодтон уыцы темӕйы тыххӕй, куыд уыди, цы уыди. Фыццаг цыппар, ӕртӕ-цыппар боны бирӕ дзырдтон, куыд уыди минутгай. Иу фӕстӕ та 10 азы нӕ дзырдтон, афтӕ стӕм хатт-иу искуы мемӕ чи ахуыр кодта Бетъырбургы, уыдон бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой, нӕ мӕ фӕндыди йӕ кой кӕнын. Фӕлӕ 10 азы куы рацыди, уӕд ӕз тынг тынг бакуыстон, цӕмӕй аивон мӕ зондахаст. Уый тыххӕй ӕмӕ кӕй йӕ нӕ дзырдтон, йӕ кой кӕй нӕ кодтон, уый тыххӕй рыст къаддӕр нӕ кодта. Ома ӕмбӕхсгӕ куы кӕнай, уӕддӕр мидӕгӕй дӕ ис ӕмӕ дӕ мидӕгӕй ӕфхӕры. Ӕмӕ уӕд ӕз райдыдтон дзурын фылдӕр, фӕлӕ Херсонмӕ мӕ фӕндыди бӕлвырд дзурын, куыд рацыдтӕн, цы уыди, ӕз тынг хорз хъуыды кӕнын, фӕлӕ мӕ нӕ фӕнды дзурын, уый тыххӕй мӕ уыцы хронологимӕ мӕ гӕсгӕ пайда уыйбӕрц нӕй, фӕлӕ, фӕлӕ пайда та уынын анализы тыххӕй, ома уыцы зындзинад йӕ адӕймагӕн ис йӕхи рыст, нӕ, зӕгъӕм, персональный рыст, стӕй ма ис ӕхсӕнадон рыст, зӕгъӕм афтӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ персональный, нӕ зонын, куыд зӕгъын, йӕхи рыст, уый адӕймагӕн йӕхи куыст у, ома, фӕлӕ ис ма ӕхсӕнадон ивддзинӕдтӕ, кӕцытӕ нын ӕрбахаста Беслан. Ӕмӕ уыдоны кой кӕнын хъӕуы, уыдон та уыцы ныхӕстӕ та нын пайда хӕссынц. Фатимӕ, афтӕ дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, зӕгъгӕ, цӕй аххосӕй дӕм афтӕ кӕсы ӕмӕ сӕ ӕмбарыс уыцы адӕмы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзуапп радтай. Фӕлӕ ма иу фиппаинаг афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ӕхсӕнадон рыст дӕр и, стӕй хи рыст дӕр и, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма ӕхсӕнадон рыст хи рыстӕй равзӕры. Ӕмӕ афтӕ нӕ уайы, уӕд ӕмбарын дӕр райдыдтон, цӕмӕн афтӕ зӕгъыс, уый, ӕмӕ афтӕ уайы, ӕвӕццӕгӕн, уӕд дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕмӕ хи рыст алкӕмӕн дӕр куы уа, уӕд ӕхсӕнад дӕр бариссы. Афтӕ зӕгъинаг уыдтӕ ӕви дӕ О, раст нӕ бамбӕрстай. Ӕмӕ уӕд нӕ ӕхсӕнад, куыд ӕхсӕнад, лӕмӕгъдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕн фӕнды, цӕмӕй дзурӕм уыцы рысты тыххӕй, цӕмӕй йӕ раргом кӕнӕм. О, тынг зын у, фӕлӕ йӕ куы раргом кӕнӕм, уӕд мах куыд ӕхсӕнад, мӕнмӕ гӕсгӕ, суыдзыстӕм тыхджындӕр. Мӕ уӕвгӕ цы амонд дӕумӕ гӕсгӕ тыхджын ӕхсӕнад уый цы у? Мӕнӕ Беслӕны цауты цӕстӕй сӕм куы акӕсӕм, уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Беслӕны цаутӕ куы фенӕм аивады, куы фенӕм, йӕ зӕгъӕм, исты нывгӕнӕг ӕй ныв кӕны ӕмӕ йӕ аивады уыцы темӕ бакуыста, зӕгъӕм, музыкӕ, композитор чи фыссы, уый дӕр йӕ аивады спайда кодта уыцы зын хабӕрттӕй ӕмӕ уӕд раргом кодта, уӕд раивта, райста уыцы зын ӕмӕ йӕ фӕивта аивадмӕ, фӕивта йӕ хуыздӕрыздӕм ӕмӕ уыцы фӕзы тыххӕй зӕгъын, ома уымӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Бамбӕрстон дӕ, бамбӕрстон дӕ. Йе ххуысы къух Беслӕны ӕфхӕрд адӕммӕ чи бадардта фыццӕгты хсӕн, уыдонимӕ уыдысты Хъырымы цӕрджытӕ. Адӕм сӕ зӕрдӕмӕ тынг хӕстӕг айстой беслӕйнӕгты рис, ӕмӕ нын ныртӕккӕ ис Хъырымы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнады сӕрдар Саулаты Валериимӕ аныхас кӕныны фадат. Йемӕ сарӕзтам комкоммӕ бастдзинад, афтӕ рауади ӕмӕ Саулаты Валерий алы аз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, куы зӕгъон ӕмӕ афтӕ рауайы, уӕд нӕ фӕрӕдидзынӕн, нӕ бабыхста, цӕмӕй Хъырымы баззайа ацы бонты ӕмӕ та Ирыстонмӕ схӕццӕ и. Ӕмӕ ныртӕккӕ йемӕ аныхас кӕндзыстӕм, ам Ирыстоны цы рӕстӕг ис, йе уый. Валерий, дӕ изӕр хорз, кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд хъусыс нӕ? О, хъусын дӕм, дӕ изӕр хорз. Бузныг. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, абон мах мысӕм, Беслӕны чи бацарӕфтыд, уыдоны. Дӕ фыццаг ӕнкъарӕнтӕ ма хъуыды кӕныс, уыцы ранмӕ куы бафтыдтӕ, уӕд? Уӕдӕ уый цалынмӕ цӕрын, уӕд нӕ хъуыды кӕнын мӕ рыст. Хъуыды кӕнын ӕмӕ никуы ферох кӕндзынӕн, цалынмӕ цӕрын, уӕдмӕ. Бузныг. Зонын ӕй, Валерий, ныртӕккӕ Ирыстоны дӕ уый, куыд загътон, афтӕмӕй, фӕлӕ уыцы цаутӕ куы рцыдысты, уӕд сымах уӕхимӕ райстат тынг бӕрнон хӕс, цӕмӕй сывӕллӕттӕм, сӕ ныййарджытӕм, хъыгдард чи баййӕфта, уыдонмӕ фӕкӕсат алы хуызтӕм гӕсгӕ. Цы уыди уыцы ххуыс? Хъуыды ма кӕныс, цӕмӕй сӕм хъуыди фӕкӕсын тынгдӕр? Мӕнӕ цыппӕрӕм азы сразу состав ӕрцыди 600 человек. Куыд абон, афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ уыдис ахӕм состав Беслан, Симферопольмӕ 300 человек были, отдыхали, были на реабилитации. Артечы Иннӕтӕ та уыдысты санаторий Гурзуфы. Гыццылтӕ гыццыл сывӕллӕттӕ чи фӕцӕ чи уым сӕ сӕ ныййарджытимӕ. Ӕмӕ дыууиссӕдз бон уыдысты уым. Ӕмӕ хуыз фыццагдӕр адӕймагӕн хъӕуы бацы йӕ цурмӕ бац ӕмӕ йӕ сывӕллон куыд уӕлдайдӕр сывӕллон мӕ афтӕ куыд бамбарӕсты, мах иу стӕм, мах уыцы фӕлмӕндзинад сын равдис. Ӕмӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ скодтам. Ӕмӕ уӕд фӕстӕ 10 азы ӕз председатель уыдтӕн диаспорӕйы. Ӕмӕ 10 азы уыдысты, цыдысты улӕфынмӕ. Ялтӕмӕ. Ӕмӕ ахӕм иу адӕймаг дӕр афтӕ нӕ уыди, чи алкӕй дӕр фӕндыди, цӕмӕй хорздзинад сын дӕр фӕлмӕндзинад афтӕ сын сӕ зӕрдӕ куыд скӕной, уый. Ӕмӕ гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ. Йе стӕсаз рацыди, нӕ йӕм, фӕлӕ азал аз дӕр фарон мӕ бон не сси, уым кодта фӕлӕ стӕсазы рацыди, фӕлӕ цыма абоны афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ йӕ мӕнӕ экстремист зӕгъӕм, тӕккӕ уый ахӕм хъуыддаг у мӕ зонут, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ тӕккӕ цӕуы Хъырымы. Ну, пытаются, чтобы как-то нарушить какое-то спокойствие, равновесие. Вот, ӕмӕ мах хъуамӕ иумӕ нӕ иудзинад хъуамӕ вдисӕм, уымӕн ӕмӕ иудзинад иумӕ куы нӕ уӕм, уӕд хорздзинадӕй ницы уыдзӕни. Валерий, дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма, мӕнӕ иугӕр дӕхӕдӕг иудзинады кой скодтай, ӕвӕццӕгӕн, иунӕг нӕ уыдаис, дӕ фарсмӕ ма бирӕтӕ куы нӕ рбалӕууыдаиккой уыцы ххуыс кӕныны хъуыддаджы, уӕд? Ӕз мӕнӕ ирон фӕсивӕдӕй нӕ дзурын, уымӕн ӕмӕ уый нӕ хӕс у, фӕлӕ ахӕм адӕймаг нӕ уыди, мӕнӕ сывӕллӕттӕм куыд уыди, афтӕ ну, алы хъуыддаг дӕр дзы уыди, кӕй автобустӕ, ну, разные мероприятия были, куда нужно было аласын сӕ хъӕуы сывӕллӕттӕн. Афтӕ афтид уд нӕ уыди, мӕнӕ цы поселиться скӕна, йеды дом отдыха или санаторий, все, фӕлӕ цӕмӕй сын, чтобы интересно было, цӕмӕй цыдӕртӕ сын равдисӕм, бирӕ хъуыддӕгтӕ уыди. Ӕмӕ иууылдӕр, иу адӕймаг дӕр нӕ уыди, афтӕ чи загътаид, на или ӕндӕр ныхасы дӕр ахӕм. Сӕ бон цыдӕриддӕр уыди, уыдон кодтой, уым мӕ фарсмӕ цы адӕм и, нӕ, мӕ сын стыр бузныг зӕгъын, ӕмӕ нӕ уыдис ахӕм. Не было так равнодушного человека, не было такого человека, который бы не оказал содействия, внимания вот нашим детям. Но хочу отметить о наших детях. Да. Мах сывӕллӕттӕ чи сты, ӕз нымайын афтӕ, мах амондджын стӕм, ирон адӕм, уымӕн ӕмӕ махӕн рӕсугъд кӕстӕртӕ. Ахӕм рӕстӕджы нӕдӕр сӕхи ӕвдыстой, се гъдау уыдысты, уым уыдысты ӕмӕ иннӕ адӕмы куыд фӕзӕгъынц, таких куыд дзырдтой, таких детей нет, Валерий Николаевич. Ӕмӕ ӕз мӕ сӕр бӕрзонд хӕссын нӕ кӕстӕртӕй. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд мӕ фыдбылызы хъахъхъӕд уыдон. Ӕртӕккӕ зын рӕстӕг у, зонӕм, кӕм сты нӕ фӕсивӕд, нӕ кӕстӕртӕ. Ӕмӕ дзӕбӕхӕй нӕ хӕдзӕрттӕм куыд ӕрхӕццӕ Хуыцау нын амонд радта. Хуыцау зӕгъӕд. Валери, зӕгъ-ма, ахӕм ӕнгом ӕххуысы фӕстӕ мӕм мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, ӕмӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ бинонтимӕ мӕнӕ бахӕлӕрттӕ стут, зӕгъгӕ, рауадаид. Уый цӕг у? Афтӕ у, афтӕ. Бирӕ, бирӕ. Стӕй куы рцӕуон, уӕд мӕнӕ Ну, она вот так вот ярчил, я шагал, я душу уже отдаю туда, я не чувствую алыштва мар мейл автоводимо. Я я уезжаю, допустим, Валерий Николаевич. Валерий Николаевич, Валера, я скучаю уже без тебя. Матаев хабышта канам масалом. Сывалат, сывалон, сывалон бар алсыдар. Вот, бирӕ за Беслан, Беслан это мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы начин мӕгуыр зӕй афтӕ нымайынмӕ ком чидӕриддӕр Беслан уыдон ӕз нымайын куыд беслайнаг мӕхи уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ уым ис уыцы сывӕллӕттимӕ уыцы бӕллӕхы чи бахауди уыдоны. Ӕрмӕст зӕгъмӕ хъавын, мӕнӕ мероприятие Ливадийы тыххӕй загътон, фӕлӕ алы аз дӕр фӕкӕнӕм уыцы хъуыддӕгтӕ нӕ мӕнӕ против борьба с терроризмы ныхмӕ. Терроризмы, да, вот мӕнӕ фарон дӕр уыдис Алан Батагаты ӕмӕ бирӕ лекцитӕ фӕкасти, радзырдта сывӕллӕттӕм, выставкӕтӕ скодтам, сывӕллӕттӕм университетты, училищӕтӕ, бирӕ цалдӕр цыппар раны уыдис Артек, Артекы дӕр уыдыстӕм ӕмӕ дзырдтам уыцы бӕлӕгъты тыххӕй ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийыл цӕмӕй хӕцӕм, уый. Ербе, йӕ дӕр уыди абон институт, университет имени Вернадского, там тоже очень большое было мероприятие. Ӕмӕ дзы священники были, они сделали службу провели. Что и на мечетях тоже, тоже свои мероприятия провели. И вспоминали всех чифажани, кӕстӕртӕ, сывӕллӕттӕ, иннӕтӕ дӕр чифажан уыдон уылдӕр хъуыды кодтой. Уый мӕ стыр бузныг сӕ уый хъуыдыдзинадыл, уый ӕгъдау у, уый иудзинад у уый у адӕймагӕн иудзинад, уый хъарудзинад у. Йемӕ Хуыцау хъарудзинад никуы фесӕфа, Хуыцауӕн ацамонда. Нӕ кӕрӕдзи хӕцӕм, ӕмӕ нӕ кӕрӕдзи рӕсугъддзинадӕй нӕ зӕрдӕ рухс куыд уа, уый мӕ зӕрдӕ. Стыр бузныг, Валерий. Мӕнӕ ам мемӕ студийы бады Хъуысаты Фатимӕ, ӕвӕццӕгӕн нӕ фехъуыстай, йӕхӕдӕг дӕр амынӕты уыди Беслӕны скъолайы. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йын хӕрзцыбырӕй зӕгъай цавӕрдӕр ныфсы ныхӕстӕ ды дӕр. Фатимӕ, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕнӕ ердӕм раджы цӕрын ӕндӕр рӕтты, мӕнӕ Крымы дӕр мӕ бон цы зӕгъын, уый мӕ дзыхы нал фӕтасы, фӕлӕ Мӕнӕ цы рцыди нӕ уыцы бӕллӕх, уый афтид, уый мах фылдӕр мах зӕдтӕ ласдзӕн. Уымӕн ӕмӕ мах хистӕртӕ стӕм, ӕмӕ уый хъуыды кӕнӕм, уый никуы ферох кӕндзыстӕм ӕмӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй уыцы бӕллӕхдзинад куыд никуы, иу ран дӕр куы никуы рцӕуа. Ӕмӕ мӕнӕ цы хорздзинад и нӕ зӕрдӕйыл, алкӕй зӕрдӕйы дӕр. Уыцы хорздзинӕдтӕн Хуыцау дӕ зӕрдӕ куыд барухс кӕна. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй хӕц дӕхиуыл ӕмӕ ӕнӕниз у, ӕнӕмаст у. Вот, ага, Стыр бузныг. Стыр бузныг, Валерий. Хъусы дӕ Фатимӕ дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕ ныхӕстӕ дын йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айста. Стыр бузныг ацы рӕстӕг Чи дӕ фылдӕр уарзы, уый фӕндиаг у. Бузныг. Бузныг. Стыр бузныг ацы цалдӕр минуты махӕн кӕй рауӕлдай кодтай, уый тыххӕй. Дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Фатимӕ, иугӕр ӕххуысы кой скодтам, уӕд мӕ нӕ уазӕг куыд загъта Саулаты Валерий, Афтӕмӕй тынг бирӕ хуызтӕй фӕкастысты, Беслӕны цауты хъыгдард чи баййӕфта, уыдон. Дӕумӕ та куыд кӕсы, фылдӕр адӕмы цавӕр ӕххуыс хъуыди? Медицинон ӕнӕмӕнг. Уый куыд фӕзӕнц мӕнӕ сӕ цард цӕмӕй йӕ гаччы сбада, уый тыххӕй. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ медицинон ӕххуысы ӕмрӕнхъ уыдис психологон ӕххуыс дӕр. Разы дӕн демӕ, ӕз дӕр ууыл ахъуыды кодтон. Мах уыдыстӕм сабитӕ ӕмӕ не мбӕрстам, куыд дынджыр травмӕ у. Ӕмӕ махмӕ касти, мах угас стӕм, алцыдӕр дзӕбӕх у. Фӕлӕ 15 азы фӕстӕ куы рацыди, уӕд ӕз бафиппайдтон, мӕ зонгӕтӕй бирӕтӕ райдыдтой рынчын кӕнын, ӕнахуыр рынчынтӕ кӕнын. Ома. Афтӕ сӕм бакӕсай ӕмӕ дзӕбӕх сты, фӕлӕ сӕ низтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕтӕ уыдысты баст сӕ ӕмбӕхст рыстимӕ. Арф ӕмбӕхст уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, сӕ Ӕмӕ дзургӕ куы нӕ кӕнай, куы нӕ бакусай дӕ рыстыл, уӕд куыддӕр низ дын, цыдӕр низмӕ дын рацӕуы. Ӕмӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуаг хастам ахӕм ӕххуысӕй, психологикон ӕххуысӕй. Фатимӕ, зӕгъ-ма, тыхджын адӕймаг дӕ? Цыдӕр хин фарста мӕ кӕныс. Нӕ. Хъусын дӕм, хъусын дӕм, мӕ дӕ ныхасы хъӕдмӕ гӕсгӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕ тыхджын адӕймаг дӕ, фӕлӕ дӕхимӕ та куыд кӕсы? Мӕхимӕ дӕр афтӕ кӕсы. Мӕ цӕмӕй бӕрӕг у уый? Ӕвӕццӕгӕн, комкоммӕ фӕзӕгъын мӕхицӕн, куыд дын ӕй зӕгъон, мӕ бон исты куы вӕййы скӕнын, уӕд ӕй комкоммӕ мӕхицӕн зӕгъын, о, мӕ бон у. Фӕлӕ мӕ бон исты аивын куы нӕ вӕййы, уӕд уым дӕр вӕййы мӕ бон зӕгъын, Фатимӕ, дӕ бон нӕу ам бацархайын. Мӕ гӕсгӕ мӕ тых уым ис, ома мӕхи нӕ сайын фылдӕр хатт. Мӕ зӕгъӕм, дӕ Беслӕны цауты дӕ цуры чи уыди, уыдонӕй дӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ иууылдӕр тыхджын адӕм, тыхджын адӕмӕй рацыдысты, ӕви дзы лӕмӕгътӕ дӕр баззад? Дӕ фарста ис идеализаци. Афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ иууылдӕр тыхджын стӕм ӕви иууылдӕр лӕмӕгъ стӕм? Мӕн дӕр дӕуӕй уый фехъусын фӕнды, Фатимӕ. Ды дӕхӕдӕг федтай уыцы цаутӕ ӕмӕ мӕм дӕ цӕстӕнгас тынг цымыдисаг кӕсы. Мӕмӕ гӕсгӕ, куыд бафӕрӕзтой адӕм, уый тынг хорз у. Ома сӕ мӕнӕ Валерий куы дзырдта, ӕз йемӕ разы дӕн. Уый уыди тынг диссаг. Фӕсарӕнты-иу уыдыстӕм ӕмӕ-иу не мгӕрттимӕ, фӕсарӕйнаг ӕмгӕрттимӕ ныхас кодтам ӕмӕ-иу мӕхӕдӕг дис кодтон, сабитӕ, мӕнӕ кӕстӕртӕ чи уыдысты, уыдон сӕхи куыд уӕздан дардтой. Алыхуызӕттӕ адӕм уыди, адӕймаг йӕхи зындзинады ӕмӕ хорздзинады дӕр алыхуызӕн раргом кӕны. Ома уыдысты цаутӕ ӕмӕ адӕймаг йе взӕр хай дӕр иу равдыста. Фӕлӕ фылдӕр хатт сабитӕ ӕвдыстой сӕхи куыд тыхджын ӕмӕ уӕздан. Сӕхи куыд дардтой, уый мӕнмӕ дӕр мӕныл уӕд 14 азы цыди. Мӕн иу дисы бафтыдтой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз уынын нӕ адӕмы тых. Ӕмӕ кӕй нӕ дзурӕм Беслӕны тыххӕй, уый дӕр ӕвдисӕн у уыцы тыхы, ома адӕймаг афтӕ йӕхи мидӕг дары. Фатимӕ, афтӕ зӕгъыс, кӕй нӕ дзурӕм Беслӕны тыххӕй. Ӕмӕ дӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ нӕ дзурӕм Беслӕны тыххӕй? Мах ӕз ӕртӕккӕ фылдӕр зӕгъын психологикон психологикон хъуыддагӕй, уый тыххӕй ӕмӕ махӕн ӕз никуы федтон ахӕм ӕмбырд, кӕм ӕрӕмбырд уыдаиккой ӕмӕ зӕгъӕм мадӕлтӕ ӕви нӕ, зӕгъӕм мадӕлтӕ ма зӕгъӕм фсымӕртӕ кӕнӕ фыдӕлтӕ сӕ цот кӕмӕн фӕзиан сты, нӕ, ӕмӕ куыддӕр уый кой кӕнынц. Сылгоймӕгты дӕр уыцы кой нӕ кӕнынц, сӕ рысты тыххӕй нӕ дзурынц. Ома уый нӕ ӕхсӕнады культурӕйы, ӕвӕццӕгӕн, уаг у, цӕмӕй дӕ рыст дӕхи мидӕджы дарай. Ӕмӕ уый нӕ ӕхсӕнады ӕвдисӕн у, куыд тыхджын. Адӕймаг уӕд у тыхджын, йӕ зынӕн бабыхсы. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый махӕн, куыд ӕй зӕгъон, ӕвзӕр ӕвзӕрыздӕм нын кусы. Уый тыххӕй ма мах уый ӕнкъарӕм куыд, куыд тых, фӕлӕ ӕвзӕрыздӕм нын цӕуы, низмӕ нын раивы уыцы ӕмбӕхстдзинад. Ӕмӕ ӕз уынын адӕмы куыд тыхджын, фӕлӕ уыцы ӕхсӕнадон уаг кӕй нӕ хъӕуы дзурын дӕр сты тыххӕй, мӕн фӕндыдаид бакусыныл, цӕмӕй аива, цӕмӕй райдайой дзурын, цӕмӕй адӕймагӕн ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй цас фылдӕр дзуры йӕ зындзинӕдтӕ дзуры, хуыздӕр сӕ ӕмбары ӕмӕ хуыздӕр цард кӕны иу фӕстӕ. Бамбӕрстон дӕ. Фатимӕ, иугӕр ӕхсӕнады кой кӕныс, уӕд стӕй мӕнӕ Беслӕны цаутӕ, зӕгъгӕ, ма ферох уой, уый дӕр хъуыды кодтам. Ӕмӕ мӕм тынг диссаг фӕкасти, цымӕ, зӕгъын, фӕсарӕнты та куыд у, уӕлдайдӕр мӕнӕ Саулаты Валерий дӕр ӕй загъта, ныртӕккӕ Уӕрӕсемӕ цы цӕстӕнгас ис, уый не ппӕт дӕр уынӕм. Ӕмӕ зӕгъын, фӕсарӕнты та куыд у, хорз ӕй хъуыды кӕнӕм, 2004 азы цаутӕ куы рцыдысты, уӕд ӕгас дуне дӕр хӕрдты куыд схауди ӕмӕ йе ххуыс куыд хаста Ирыстонмӕ, уый. Фӕлӕ, зӕгъын, цымӕ ацы цаутӕй цауты фӕстӕ ма афтӕ у, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕппӕтдунеон ӕхсӕнад Ренессанс сӕндидзӕн, зӕгъгӕ, ис ахӕм Голландийы, ӕмӕ йӕ разамонӕг у Пухаты Родион. Ӕмӕ йӕ бафарстам, зӕгъын, ӕхсӕнадон-политикон уавӕр хынцгӕйӕ фӕсарӕнты цӕрӕг ирон адӕмӕн, кӕнӕ канд ирон дӕр нӕ, сӕхи бынӕттон цӕрджытӕ дӕр уӕнт, уыдонӕн, зӕгъын, цымӕ зынӕй зындӕр нӕ уыдзӕни Беслӕны цаутӕ хъуыды кӕнын. Уӕвгӕ ахаста сӕ цӕстӕнгас, сӕ зӕрдӕйы ахаст уыцы хъуыддӕгтӕм. Уый зӕгъын цымӕ аивта, цы загъта, уымӕ байхъусӕм, дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм. Хъыгагӕн, ӕхсӕнадон-политикон уавӕр Европӕйы тынг февзӕрдӕр ис фӕстаг рӕстӕджыты. Мӕ раздӕр дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг дзӕбӕх нӕ уыдис. Фӕлӕ мӕнӕ ныртӕккӕ куыд у, афтӕ ӕвзӕр никуы уыдис. Мӕнӕ сӕ репертуарӕй Чайковскитӕ ӕмӕ Чеховтӕ ӕмӕ йедтӕ чи систа, Гергиевӕн йӕ фӕндаг Европӕмӕ чи сӕхгӕдта, уый сӕ сӕр малсыдӕр схӕсдзысты мӕ сӕ бон у кӕд ӕргомӕй нӕ, уӕддӕр сусӕг митӕй алцыдӕр саразой, цӕмӕй Беслӕны кой дӕр мауал кӕной Европӕйы. Не мзӕххонтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Беслӕн алхатт дӕр хъуыды кӕнын байдайынц, уый гас Ирыстоны бӕллӕх нӕ уыдис, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ дунейы бӕллӕх уыдис, мӕ ахӕм бӕллӕхы нустӕм хъуамӕ баззайа. Фӕлӕ Европӕйы кӕд ма раздӕр ӕхсӕнадонтӕ дӕр арӕзтой Беслӕнимӕ баст зинӕдти, стӕй ӕрхъуыды-иу кодтой, мӕнг зӕгъын нӕ хъӕуы, уыдис ам дӕр хорз адӕм бирӕ ис, фӕлӕ сӕ хицауад ахӕм уавӕрты сӕвӕрдта нӕ, мӕ ныртӕккӕ ӕвӕццӕгӕн Беслӕны кой дӕр зын уыдзӕнис искӕмӕн кӕнын. Стыр хъуыддаг дӕр, гыццыл хъуыддаг дӕр афтӕ разилын байдайынц, нӕ ӕмӕ алчидӕр Уӕрӕсе ныхмӕ фӕкӕнын байдайынц. Мӕнӕ 2008 азы дӕр афтӕ уыди, сеуӕдӕй фыццаг хатт федтон афтӕ бӕлвырд куыд гӕнӕн и, уой Уӕрӕсе ныхмӕ. Адӕмы дзы ма мӕ фӕнды зӕгъын, адӕм ӕддӕр взӕр адӕм не сты, афтӕ куы ахъуыды кӕной, нӕ, фӕлӕ сӕ хицауад сын ахӕм уавӕрты цӕвӕрын ӕмӕ сын ӕндӕр гӕнӕн нӕй, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ дӕхи сӕрӕй куы нӕ хъуыды кӕнай, куы хъуыды кӕнай хицауады сжуры уымӕй, уӕд дын уӕдӕ, уӕдӕ сфӕуджынӕ. Афтӕ хъуыды кӕны. Дӕхӕдӕг ӕй фехъуыстай, Фатимӕ, ӕхсӕнад дӕр ивы, зондахаст дӕр ивы, стӕй мӕн, ӕвӕццӕгӕн, куыд загътай, ӕхсӕнадон рыст уӕддӕр йӕ кӕнон кӕны. Ирон адӕмы сӕ царды фӕндӕгтӕ фӕцӕуын кодтой канд фӕсарӕнты нӕ, фӕлӕ ма нӕ уӕрӕх бӕстӕйы ӕгӕрон буарыл. Беслӕны сӕрмӕ сау мигъ куы ныббадт, уӕд уыдоныл дӕр хур нал каст. Ам теракты амӕттӕгтыл куыд куыдтой, Афтӕ сӕ цӕссыгӕй сӕхи хсадтой Уӕрӕсейы ӕндӕр рӕтты дӕр. Ныртӕккӕ дзырды бар ратдзыстӕм Уралы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнады сӕрдар Гаглойты Лянӕ ӕмӕ дард Хурыскӕсӕны ӕххӕстбарджын минӕвар нӕ республикӕйы номӕй Хидирты Валерикӕн. Ӕрвылаз уыдон Екатеринбург ӕмӕ Хабаровскы ӕрымысынц Беслӕны судзаггаг бонтӕ. Ахӕм хабар макуал ӕрцӕуӕд, макуал ӕрцӕуӕд. Мӕ иумиагӕй ерын дӕр хъуыды кӕнын, куыд сыстадысты нӕ адӕм, Свердловскы регионы адӕм, канд ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ иууылдӕр. Виппайдӕй куы рцыдис уыцы хабар, сарӕзтой махмӕ, Свердловскы областы, сарӕзтой чемпионат. Ӕмӕ ерын фӕдзырдтон зын базонон куыд у, цы плантӕимӕ саразджысты ацы аз дӕр уыдзӕнис январы. Со мах сӕвдыстам митинг хъӕуы саразын, дыууӕ раны аразӕм митингтӕ. Иуджы 40 стӕм скъола, астӕуккаг скъола, куы ссыдис уыцы хабар, уӕд виппайды фӕсидтысты мӕ хардгер ӕрбаласын кодтой зӕхх. Беслӕны кӕрттӕй, уыцы скъолайы кӕрттӕй зӕхх рластой, стӕй цырт сывӕрдтой. Мах ирӕттӕ сӕ цуры рлӕууыдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ уым ерын дӕр вӕййы линейкӕ ӕмӕ уый вӕййы спортзалы. Мӕ хӕум куы вӕййӕм, бӕд ну, мӕ мӕнӕ уыцы залы вӕййӕм, афтӕ нӕ ужас, этот ужас вот перед глазами. Мӕрдтыккаг сентябры та башавӕм кӕртмӕ мӕнӕ уыцы цырт кӕм вӕййы, стыр, стыр дурвӕрди, йӕ уӕлӕ табличкӕ сывӕрд у ӕви тыххӕй ссыдис уыцы теракты тыххӕй. Ноджы та бузныг дӕн Афганы, Афганы чи рацыдис, уыцы сӕнӕттӕ бирӕ ис Екатеринбургы. Мӕ уыдон дӕр алы хатт рымысынч ацы теракты цау. Ӕмӕ уыдон та тымбыл кӕнынч Скъоламӕ дӕр ӕрбацӕуынц, уым та ауадзынц уроктӕ, афтӕ уӕгъд уроктӕ терроризмы ныхмӕ. Мӕ нӕуи та ӕрбацӕуынц Черный тюльпан ахӕм цырт ис Екатеринбургы астӕу. Или сом уым дӕр уыдзӕнис ахӕм митинг. Мӕ уырдӕм дӕр батымбыл уыдысты. Да-да-да, ага, все. Беслӕни ӕстӕсанджы размӕ чи зӕрдӕйхалӕн террористон акт ӕрцудӕй ӕма чи адӕм си фесавдӕй, уони нӕмттӕ иссерунбӕл байархайӕн алли анз дӕр. Сӕ раст мадзалтӕй нӕ фӕффӕндуй нӕ адӕми еудзийнадӕ равдесун. Терроризми нихмӕ нӕ гъудитӕ раргом кӕнун. Аци анз дӕр мадзали байархайдтонцӕ Хабаровски крайи национально общественной организацитӕ, артисттӕ, студенттӕ, уӕдта хумӕтӕг адӕм. Зӕгъун гъӕуй уой, ӕма рӕстӕги цуди хӕццӕ дӕр Беслӕни цӕуй зиндзийнадӕ. Зиндзийнадӕ ба адӕми зӕрдӕй ӕндӕр нӕ кӕнуй. Мах сӕ некӕд байронх уодзинан, Алкӕддӕр ӕнцӕ нӕ зӕрди, кӕми нцӕуӕн ба рохсагонтӕ. Нӕй ахӕм бӕстӕ, куыд загътон, афтӕ, ӕмӕ Беслӕны 18 азы размӕ цаутӕ сӕ цӕрджыты зӕрдӕтӕ ма базмӕлын кӕной. Ӕххуысы къух нӕм ӕрбадардтой дунейы алы кӕрӕттӕй. Рӕстӕджытӕ цыдысты, ивта ӕхсӕнадон-политикон уавӕр, ӕмӕ нӕм ныр, хъыгагӕн, зулцӕстӕй кӕсын райдыдтой. Ау, афтӕ ӕнцонтӕй ферох кодтаиккой фӕсарӕнты Ирыстоны дудгӕ хъӕдгом? Ау, адӕймаг дзы адӕймаджы миниуджытӕн бар нал дары? Уый ныртӕккӕ базондзыстӕм комкоммӕ бастдзинады фӕрцы, немӕ чи рбаиу уыдзӕн, уыцы адӕймагӕй. Дзурӕм Германийы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнады сӕрдар Дауиаты Владимиримӕ. Владимир, хъусыс нӕ? Хъусын у, хъусын у, зӕрдӕ хорз. Тынг ӕхсызгон нын у, ӕгайтдӕр ма нын бантысти демӕ бастдзинад саразын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Ирыстонӕй дард чи ацӕуы, уыцы ирӕттӕ тынг баст вӕййынц сӕ фыдыуӕзӕгыл. Дӕ хорзӕхӕй, дӕуӕй дӕр мӕ фӕнды фехъусын, дӕ фыццаг ӕнкъарӕнтӕ уыцы цауты тыххӕй куы фехъуыстай, уӕд. Уый тынг ӕвзӕр хабар у. Мах кӕд ам цӕрӕм нӕ гыццыл Ирыстонӕй дард, уӕддӕр нӕ зӕрдӕтӕ сты нӕ Ирыстонимӕ иумӕ. Ӕмӕ куы зӕгъын, Хуыцау афтӕ зӕгъӕд, мӕ бӕстӕ сабыр уӕд, хӕст ныл макӕд рацӕуӕд. Раздӕр-иу куыд загътам, нӕ чтобы над нами было голубое небо, чтобы наши дети росли в мире, в дружбе. Да? Иуӕй-иу ныхӕстӕ может уже нал Ницы кӕны, бамбардзыстӕм дӕ, Владимир. Фӕлӕ мӕ бон куыд у, афтӕ дзурын. Так что мах дӕр ам цӕрӕм, мӕ алы хатт дӕр нӕ не хсӕн фӕдзурӕм алкӕцы хабары тыххӕй дӕр, хорздзинады дӕр, зындзинады дӕр, уыдоны тыххӕй. Куы зӕгъын, нӕ зӕрдӕтӕ сты Ирыстонимӕ иумӕ. Владимир, ӕз ӕй хъуыды кӕнын, Германимӕ тынг бирӕ адӕм фӕцыдис медицинон ӕххуыс райсыны фӕдыл. Куыд дӕм кӕсы, ныртӕккӕ ма бынӕттон ӕхсӕнад цӕттӕ у, зӕгъӕм, ӕххуыс кӕныны тыххӕй дӕр нӕ, фӕлӕ уӕвгӕ дӕр Беслӕны цаутыл дзурынмӕ, немыцӕгтӕй зӕгъын? Раст куы зӕгъӕм, уӕд бирӕ ис немыцӕгтӕ, чи ӕмбары раст, уыдон. Науи куы зӕгъын, телевизормӕ куы фӕкӕсӕм, уӕд ныртӕккӕ мах Владимир, хъусыс нӕ? Хъусын, о. Ага, дӕ хорзӕхӕй. Ӕмӕ телефон. Ӕмӕ, куы зӕгъын, бирӕ хорз адӕм дзы и, в общем, чи ххуыс кӕны, афтид ирӕттӕн нӕ, уырыссӕгтӕн нӕ, фӕлӕ дунейы бӕстӕтӕн ис цы бирӕ хорз адӕм. Фӕлӕ ныртӕккӕ ахӕм хабар у, ӕмӕ иу гыццыл куыддӕр ӕрсабыр сты адон дӕр. Ну, ӕххуыс кӕнынмӕ та раст зӕгъдзынӕн, тынг кӕнынц ӕххуыс. Адӕймаг зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ бамбары ӕмӕ йӕ уӕд ӕххуыс фӕкӕнынц. Бирӕ хорз адӕм и немцы цур дӕр. Мӕ бон сӕ ӕвзӕрӕй ницы у зӕгъын. Мӕнӕ Беслӕны хабар куы рцыди скъолаимӕ, первый скъоламӕ, мӕхӕдӕг дӕр беслӕйнаг дӕн. Йе уӕд ма нӕм уыдис дуканимӕ, нӕм адӕм цыдис ӕмӕ чи йӕ бон кӕмӕн цы уыди, уый-иу мысай нывӕрдта, ӕрбахаста. Ӕмӕ стыр бузныг дӕн уыцы немыцӕй, куы зӕгъын. Ага. Владимир, ӕмбарын ӕй, ацы бонты зын дзурӕн вӕййы. Афтӕ эфиры ма. Куыд зӕгъыс? Фыццаг хатт дӕн эфиры, бахатыр мын кӕнут, ӕмӕ волнение дӕр мӕм ис. Ницы кӕны. Владимир, ӕмбарын ӕй, тынг зын дзурӕн у ацы бонты, мӕ фарст сфӕлхат кӕндзынӕн. Фӕлӕ уӕддӕр цавӕр ныфсы ныхӕстӕ ссарис, мӕнӕ ныртӕккӕ та уыцы зӕрдӕрыст ногӕй чи нкъары, нырыстӕсӕм аз уыцы адӕмӕн? Тынг, тынг. Куы зӕгъын, мах нӕ диаспорӕйы куы рымбырд вӕййӕм, уӕд алкӕй дӕр хъуыды кӕнӕм, алкӕй дӕр ӕрмысӕм, ферох кӕнӕн нӕй уыцы хабӕрттӕ. Уый тыххӕй ма рацӕугӕ стӕм мах Ирыстонӕй, нӕ къабӕзтӕ иууылдӕр иом сты, нӕ хӕстӕджытӕ, не фсымӕртӕ. Куыд зӕгъон? Цӕмӕ дӕ бафарстон, Владимир, уый фӕбӕлвырд кӕндзынӕн. Дӕхӕдӕг дӕр Беслӕнӕй дӕ рацӕугӕ, стӕй дӕуӕн дӕр ӕй зӕгъын, мӕнӕ ам мемӕ студийы бады Хъуысаты Фатимӕ. Йӕхӕдӕг чи федта йӕхи цӕстӕй уыцы диссаджы нывтӕ, диссаг куыд фӕзӕгъынц дыкъӕдзыгты. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йын ды дӕр зӕгъай цавӕрдӕр ахӕм ныхӕстӕ, ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы чысыл ныфс куыд ӕрцӕра. Ныфсджын чызг у, афтӕ дӕм ма фӕкӕсӕд Владимир ӕмӕ ӕнӕныфс чызг у, тынг ныфсджын чызг у, бирӕ цӕуылдӕрты кусы ӕмӕ бирӕ цыдӕр хъуыддӕгты архайы. Фӕлӕ мӕ фӕнды уӕддӕр уыцы ныхӕстӕ цӕмӕй дӕуӕй фехъуса, дӕ хорзӕхӕй. Зонын ӕй, зонын ӕй, ӕмбарын ӕй. Мӕнӕ уыцы хабар куы рцыди, уӕд нӕ гыццыл сывӕллӕттӕ уыдысты Берлины. Берлинмӕ ӕрбацыдысты, в общем, кӕцы больница уыди, нал хъуыды кӕнын. Ӕмӕ иуӕрдӕм дӕр аластам иу гыццыл цыдӕр хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма дзы уыдис ноджыдӕр Чернобылы сывӕллӕттӕ. Йемӕ сын сӕ байуӕрстам уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр. Фӕлӕ ныфс цӕмӕй радта адӕймаг, уый тыххӕй зӕгъдзынӕн, ӕнкъард ма кӕд ут, уӕ сӕр хӕрдмӕ дарут, размӕ кӕсут. Уый тыххӕй ма хорздзинад ӕмбӕлы хорздзинадыл. Ӕндӕр цы зӕгъон, беслӕйнӕгтӕ тынг трагеди уыди, тынг трагеди. Куы зӕгъын, мӕхӕдӕг дӕр уый фӕстӕ уыдтӕн уым ӕмӕ систон бирӕ къамтӕ, ардӕм сӕ ӕрбаластон, немыцӕн дӕр сӕ февдыстон. Йемӕ тынг ӕнкъард кодтой. Куыд ӕй зӕгъон, очень-очень сожалели. Ӕмбарӕм дӕ, Владимир. Фатима, мыййаг дӕм кӕд исты фарст ис нӕ уазӕгмӕ? Кӕнӕ кӕд дӕхи фӕнды, кӕд исты зӕгъын цавӕрдӕр ныхӕстӕ? Мӕн фӕнды зӕгъын бузныг, уый тыххӕй ма ӕз дӕр Берлины уыдтӕн, фӕлӕ больницӕйы нӕ, фӕлӕ реабилитацийӕ нӕ уый куыд санаторий, куыд лагерь дзы уыди, мӕн ахуыдтой. Ӕмӕ ӕртӕккӕ 18 азы фӕстӕ кӕсгӕйӕ уыцы бон, уыцы рӕстӕгмӕ ӕз ӕмбарын, куыд вазыгджын уыди, куыд ахсджиаг уыди сывӕллӕтты уырдӕм кӕнын, цӕмӕй цӕмӕй сӕхиуыл фӕхӕцой, цӕмӕй сӕхиуыл фӕхӕцой. Уый тыххӕй ма-иу Беслӕны цардыстӕм, уыдыстӕм ӕмӕ-иу уыцы сау атмосферӕйы уыдыстӕм. Ӕмӕ-иу ацыдыстӕм фӕсарӕнмӕ, ӕз хорз хъуыды кӕнын, Германимӕ куы ацыдыстӕм, уый тыххӕй ма бирӕ адӕм уыди, ӕмӕ дзы немыцаг ӕрдхӕрдтӕ дӕр нӕм фӕзынди. Ӕмӕ уыдонмӕ кӕсгӕйӕ уыдтам, цард цӕуы, цыфӕнды бирӕ адӕм кӕд бацархайдтой Беслӕны цау скӕнын, уӕддӕр хуыздӕр хорз адӕм, кӕцытӕ нын ӕххуыс кодтой уырдыгӕй рацӕуын, уыдон уыдысты бирӕ-бирӕ фылдӕр. Ӕмӕ ӕз уынын ацы... Дӕ бузныджы ныхӕстӕ фӕхӕццӕ сты. Бузныг. Владимир, зонын ӕй, ӕнӕфӕразгӕ дӕ, уый иу чысыл арынчын дӕ, Мӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад. Мӕнмӕ гӕсгӕ, стыр хъазуатондзинад равдыстай, ныртӕккӕ немӕ комкоммӕ эфирмӕ кӕй рацыдтӕ, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ адӕмӕй дӕр ӕй цы мбӕхсӕм, бахъуыдтӕ медицинон ӕххуыс иу чысыл, фӕлӕ суткӕйы фӕстӕ медицинон ӕххуысы суткӕйы фӕстӕ афтӕ комкоммӕ эфирмӕ рацу, уый дӕр стыр лӕгдзинад у. Фӕлӕ ма мӕм уӕддӕр иу фарст ис, Владимир. Уӕртӕ дын дӕ уӕлӕдарӕсыл уынын нымӕц 18, зӕгъгӕ. Уый истӕимӕ баст у ӕви? На, уый ницӕимӕ баст у, уый у просто, куыд ӕй зӕгъон, это... Ага. Мах 18 азы Беслӕны цауты кой кӕнӕм, мӕ зӕн кӕд мыййаг уыцы хуызы дӕ дарӕс афтӕ у. Фӕлӕ йӕ дӕхӕдӕг дӕр нӕ хъавыдтӕ афтӕмӕй. Дӕхӕдӕг дӕр нӕ хъавыдтӕ афтӕмӕй афтӕ рауад. Ӕз тынг фӕдзурын алкӕмӕн дӕр, ацырдӕм-иу чи рацыди ӕмӕ ӕххуыс кӕй хъуыдис ам медицинӕйы ӕххуыс, уыдонӕн-иу алкӕмӕн дӕр загътон, нӕ телефон ис нӕ сайт ӕмӕ ӕрбадзурут, нӕ бон цы уа, уымӕй фӕкӕсдзыстӕм алкӕмӕ дӕр. Ӕмӕ-иу Бузныг. Абӕрӕг код бирӕ чи рынчын уыди, уыдон-иу ардӕм куы цыдысты, уӕд-иу сӕ абӕрӕг кодтам. Нӕ бон цы уыдон, уымӕй сӕм-иу фӕкастыстӕм. Стыр бузныг. Стыр бузныг, Владимир. Ӕнӕниз кӕн. Дӕ сӕр нӕ куы бахъӕуа, уӕд та дӕ агурдзыстӕм. Бузныг. Стыр бузныг. Хӕс у, куыд уа иууылдӕр ӕнгом, кӕрӕдзийы къухтӕ куыд райсой ӕмӕ рӕсугъд цард куы кӕной, ахӕм амонд се ппӕт дӕр уӕд. Бузныг, бузныг, Хуыцау зӕгъӕд. Фатимӕ, фӕнды ма мӕ мӕнӕ фӕсарӕнтӕм кӕй ацыдтӕ, уыцы хабары тыххӕй иу чысыл аныхас кӕнын. Уыцы иу рӕстӕгмӕ фӕнды режиссертӕн дӕр зӕгъын, цӕмӕй нын нӕ иннӕ уазӕджы бацӕттӕ кӕной, зӕгъдзысты мын ӕй. Зӕгъ-ма, ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕхсӕнад Беслӕнмӕ цы цӕстӕй каст, уый Ирыстоны ӕмбарӕм ӕй, уӕддӕр ӕндӕр хуызы, махӕй нӕхӕдӕг нӕхиуыл бавзӕрстам. Уӕрӕсейы регионтӕ дӕр тынг бавзӕрстой уыцы цауты ахаст ӕмӕ тынг ӕнкъард кодтой. Фӕсарӕнты та адӕм куыд фӕкаст? Фӕсарӕнты дӕр афтӕ уый уым дӕр ахӕм адӕм ис, ома мах хуызӕн. Ӕмӕ мах рыст куыд сӕхи рыст райстой. Махӕн чи ххуыс кодта, уыдон уыдон афтӕ сӕхи ӕнкъардтой, куыд сӕхи рыст у. Мӕнмӕ уый диссаг касти, ома дунейы ӕндӕр ӕндӕр адӕмыхатт куыд ӕй бамбӕрста, куыд ӕй банкъардта. Фӕлӕ ӕз дӕр уый тыххӕй загътон, бирӕ, тынг бирӕ адӕм, кӕцытӕ райстой Беслан, Бесланы рыст куыд сӕхи, ӕмӕ уый уыйадыл баххуыс кодтой махӕн уыцы зындзинадӕй раирвӕзын. Фатимӕ, афтӕ дӕм нӕ фӕкаст, мӕнӕ афтӕ мбӕлы, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый тыххӕй равдыстой ахӕм ахаст? Ӕви уый цӕгдӕр зӕрдӕйы цыди? Банкъардтат ӕй? О, уый зӕрдӕйы цыди. Мӕнмӕ уый диссаг касти. Ома уый бирӕтӕн сӕ куыст нӕ уыди. Бирӕтӕн уыди уый сӕ, сӕ зӕрдӕйы фӕнд. Бафӕндыди сӕ ӕмӕ-иу ӕрбацыдысты ӕмӕ-иу махимӕ ныхас кодтой. Махӕн-иу цыдӕр сӕ зӕрдӕ загъта исты равдисын, цӕмӕй уыцы зындзинӕдтӕ гыццыл ферох кӕнӕм. Равдисын ӕндӕр цард. Ӕмӕ уыйадыл, цӕмӕй мах дӕр раирвӕзӕм, ома ӕгасӕй кӕд бирӕтӕ рацыдысты, уӕддӕр бирӕтӕ сӕ уыцы рыстӕй уырдыгӕй нӕ раирвӕзтысты. Ӕмӕ фӕсарӕйнӕгтӕ уый тынг хорз ӕмбӕрстой. Кӕд ӕгасӕй рацыдтӕ, уӕд ма дӕ хъӕуы бакусын, цӕмӕй дӕ зондӕй суӕгъд уай уыцы рыстӕй. Бамбӕрстон дӕ. Бамбӕрстон дӕ, Фатимӕ. Иугӕр фӕсарӕнтӕм авнӕлдтам, уӕд ма нӕм ис иу фӕсарӕйнаг уазӕг. Мӕ зӕрдӕ мӕм афтӕ дзуры, режиссертӕ цӕттӕ у нӕ уазӕг? Ага. Уӕдӕ ногираг лӕппу Наниты Захар йӕ царды фылдӕр хай арвыста Францийы. Цӕры Орлеаны, фӕлӕ цы йе сныхас, цы йӕ зонд, цы йӕ ахаст ӕхсӕнадмӕ, алцӕмӕй дӕр баззад иронӕй. Беслӕны рысты бонтӕ Уӕрӕсейы историйы куы фыстӕуыд, уӕд нырма хӕрзӕрыгон уыд. Фӕлӕ йын уыцы цаутӕ йӕ зӕрдӕ афтӕ базмӕлын кодтой, ӕмӕ йӕ ацы эфирмӕ ма бацагурӕм, уый гӕнӕн нӕ уыд. Наниты Захар ныртӕккӕ немӕ ис комкоммӕ бастдзинадыл ӕмӕ нын зӕгъдзӕн йӕ хъуыдытӕ. Захар, дӕ изӕр хорз хъусыс нӕ? Де изӕр хорз, Юра. Цӕуӕм. Фатимӕ, де изӕр хорз. Фатимӕимӕ дӕ зонгӕ уыдтӕн. Кӕс-ма, афтӕ дӕр куыд цытӕ рабӕрӕг вӕййы, куыд фӕзӕгъынц комкоммӕ эфиры. Захар, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды дӕ ӕрыгон фӕлтӕры минӕвар. Арӕх ныртӕккӕ ӕрыгон фӕлтӕрмӕ ахӕм аипп ӕрхӕссынц, зӕгъгӕ, ома Беслӕны цаутӕ сӕ уыйас нал ӕндавынц. Беслӕны цаутӕ сӕ сӕ цардыл никуыд ахадынц. Фӕнды сӕ ферох кӕнын уыцы хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ хистӕртӕ уымӕй батыхсынц, ӕцӕгӕйдӕр рохуаты куы аззайой, зӕгъгӕ. Ды дӕр ӕрыгон лӕппу дӕ ӕмӕ дӕхицӕн та, дӕ зӕрдӕйы та цавӕр бынат ахсынц уыцы рӕстӕджы цаутӕ? Юра, ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕймаг йӕхи чи хоны, уый хъуыддӕгтӕ никуы ферох кӕндзӕнис. Ерыныз уисы фыдбылыз куы ссыдис ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг скъола уыдтӕн ӕмӕ ссыдтӕн колледжы ахуыр кодтон Францийы. Ӕмӕ скъолайы раздӕхтӕн ӕмӕ федтон телевизоры ӕвдыстой уыцы хабӕрттӕ. Уӕд ӕмӕ тынг зын уыдис. Афтӕ бадтыстӕм, кастыстӕм уыцы хабӕрттӕм. Ирыстоны дӕр уый фӕстӕ уыдтӕн скъолайы, федтон уис къамтӕ дӕр ӕмӕ сывӕллӕтты къамтӕ дӕр, хистӕрты къамтӕ дӕр чи фӕхъуыдис, чи уыдис уыцы цалдӕр бон уыцы скъолайы. Ӕмӕ ахӕм адӕймаг нӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ чи бассӕуа уырдӕм ӕмӕ йӕ сӕ кӕмӕн не ркӕлжыс, ахӕм адӕймаг ӕвӕццӕгӕн нӕй. Тынг зын хъуыддӕгтӕ сты. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ зон, кӕд хистӕртӕ цӕмӕйдӕр тыхсынц, ома кӕд, зӕгъгӕ, рохсдзинады сӕвзӕрис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон адӕймаг уый хабӕрттӕ хъуамӕ ма рох кӕна. Стӕй ма махӕн афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ Валерий куыд разырдта, ома иудзинад равдыста ме уӕд. Ирон адӕммӕ ахӕм иуырдыгӕй дзӕбӕхдӕр у, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та зӕрдӕ рис. Зын хъуыддаг куы вӕййы, уӕд кӕрӕдзийӕ балӕууӕм, кӕрӕдзийы иудзинад равдисӕм. Фӕлӕ та, ӕвӕццӕгӕн, ӕвитхӕй дӕр зӕгъынц хистӕртӕ, уымӕ, дам, кӕд ферох уаид, ома кӕд ферох уыдзӕнис райсом бон, уымӕн ма цавӕр зынӕдтӕ куы фӕцӕуынц, уӕд зындзинӕдтӕ тагъд айрох кӕнӕм. Ӕмӕ нын уый иунӕг зинад тагъд ассӕуы. Ӕви, ӕвӕццӕгӕн, ис нӕ ирон адӕммӕ ӕвзӕрдзинадӕй. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ сабыр рӕстӕджы куыд цӕрӕм, хъӕлдзӕг рӕстӕджы, фӕлӕ нӕ иудзинад рох куы никуы уа. Бузныг, Захар. Зӕгъ-ма, ды Францийы, куыд загътон, афтӕмӕй дӕ царды фылдӕр хай арвыстай. Бынӕттон адӕмӕй дӕр дын хӕлӕрттӕ фӕзындаид ӕнӕмӕнг. Искуы дӕ Беслӕны цауты тыххӕй фарстой уӕвгӕ? Куыннӕ, форстой мӕ, мӕхӕдӕг дӕр-иу зыдтон. Иуӕй хатт ног адӕмимӕ куы базонгӕ дӕн ӕмӕ-иу куы зыдтон, мӕнӕ Ирыстонӕй дӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ куы не мбӕрстой, уӕд-иу сын Беслӕн куы загътон, уӕд йӕ бамбӕрстой, загътой, а, зоны, фехъуыстам Беслӕны тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг нӕй Францийы дӕр чи нӕ фехъуыста уый хабары тыххӕй. Ерын, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр хистӕр адӕм чи сты, уыдон фехъуыстаиккой, фӕлӕ мӕ карӕтты дӕр ис хабӕрттӕ дзӕбӕх зонынц. Стӕм ма зӕгъын хъӕуыдтӕн уый тыххӕй, фӕлӕ ма рох. Захар, зонын ӕй, уӕ бинонты тынг кӕстӕр фӕсивӕд ӕмӕ тынг кӕстӕр фӕлтӕры минӕвӕрттӕ дӕр ис. Уыдон уыцы хабӕртты тыххӕй базондзысты ӕви сӕ хизгӕ кӕнут уымӕй? Нӕ дӕ фехъуыстон. Зонын ӕй, дӕ хойӕн кӕстӕртӕ ис, уый, ӕмӕ уыдон нырма сывӕллӕттӕ сты, фӕлӕ сӕ адӕтдзыстут уыцы хабӕрттӕ, Беслӕны цауты тыххӕй хабӕрттӕ? Уӕдӕ, ӕнӕмӕнгӕй. Афтид мӕ хой нӕ, ме фсымӕрӕн. А, де фсымӕрӕн хатыр. Ӕртыккаг фырт райгуырдис. Цӕринаг уыд. Бузныг, бузныг. Ӕртӕ сывӕллон дӕр мӕм райгуырдысты. Йӕ хистӕр сывӕллӕттӕ иронау дзурынц. Хӕзоры быныжух иронау дзурӕм. Ерын хистӕр ӕвиуӕндӕсоз хӕстис кӕстӕрыл дӕсоз. Ӕмӕ хӕзоры иронау дзурӕм, ӕмӕ иронау кӕм дзурӕм, уым афтид хорз хорз хабӕртты тыххӕй нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ ӕнӕмӕнгӕй уисы фыдбылыз хъуыддӕгтӕ дӕр базондзыстӕм. Захар, дӕхӕдӕг ам куы вӕййыс Ирыстонмӕ, уӕд дӕхицӕн уыцы хӕсыл, уыцы хъуыддаг хӕсыл нымайыс ӕмӕ Беслӕны бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнай? Ӕви дӕ нӕ равдӕлы, ӕви ды дӕр дӕхи уымӕй хизгӕ кӕныс? Ерын слайгӕ нӕ фӕкӕндзынӕн, иурӕ охтӕ нӕ зӕгъзӕн мӕ алы хатт дӕр бабӕрӕг кӕнын. Фӕлӕ уӕлмӕрды дӕр уыдтӕн, Беслӕны скъолайы дӕр уыдтӕн ӕмӕ тынг зын роззагӕ. Мӕнӕ кӕй загътай, психологически кӕй ракодтай, уымӕн дӕр психологически у тынг зын. Лагерь Боссау ерын уӕлмӕрдмӕ дӕр кокӕсы кӕм чидӕр сдӕр бинонтӕ фондз адӕймаг фесӕфтой, чидӕр ӕхсӕз адӕймаг. Мӕ зын у, зын у. Фатимӕ, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй зонгӕ стут Захаримӕ, фӕлӕ уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ абон ам комкоммӕ эфиры Наниты Захары фендзынӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цы зӕгъай, ирон чызг фӕсарӕнтӕм ирон лӕппуйӕн цы зӕгъа, уый йӕм разындзӕн. Дӕ хорзӕхӕй, ис дын уыцы фадат. Ды тынг хорз хъуыды кӕныс мӕнӕй, кӕд афтӕ дӕм кӕсы ӕмӕ тынг исты зондджын ныхас мӕм ис фӕсарӕйнаг ирӕттӕн. Нӕ, ӕмӕ цӕмӕ Захар дӕр куыд фӕзӕгъынц, иу кары стут. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, куы дӕ фехъуса цавӕрдӕр ныхӕстӕ, уӕд ӕвзӕр нӕ уыдзӕн дӕ хорзӕхӕй. Тынг ӕнахуыр ситуаци дӕн. Захары ӕз цалдӕр хатты федтон хохмӕ цӕугӕйӕ. Ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, уый фӕстӕ фӕсарӕнтӕй куы ссыди, уӕд йӕ хӕс дардта хохмӕ дӕр ацӕуын. Ӕмӕ уый, уый мӕнмӕ гӕсгӕ уыди тынг хорз ресурс. Ома ӕз ӕй куыд зындзинады фӕстӕ ӕз мӕхицӕн реабилитаци афтӕ кодтон, ӕрдзмӕ мӕхи ввахс дардтон ӕмӕ ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, фӕсарӕйнаг адӕймагмӕ дӕр ис ахӕм хъуыды, Ирыстонмӕ ӕрдзмӕ йӕхи тынг ивазы. Ӕмӕ фӕсарӕйнаг адӕймаг цӕмӕ зӕгъыс, ирон лӕппу ардыгӕй чи ацыд, ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъинаг уыдтӕ? Нӕ, ӕз дӕ хорз бамбӕрстон. Ды загътай, фылдӕр рӕстӕг Францийы фӕцарди. Ӕмӕ йӕ уӕд уӕддӕр нымайӕм ироныл. Фӕсарӕйнагыл дӕ нымайы Захар, хъусыс? Фӕлӕ уӕддӕр. Хъусын ӕй, ай диссаг нӕу. Ирыстоны мал сӕрмӕ Ӕмӕ фӕсарӕйнагӕй агӕпп кодта. Нӕ, иуӕрдыги, иуырдыги ӕмбарын Фатимӕ сдзурын нӕ хъӕуы. Ома фылдӕр рӕстӕг уым фӕсардта ӕмӕ ома дам, ӕвӕццӕгӕн хъӕуы фӕсарӕнты сыбӕсты сӕрӕн уыдон нӕм ввахсдӕр зӕгъгӕ кӕсынц. Афтӕ нӕу, кӕддӕриддӕр нын Ирыстон нӕм ввахсдӕр лӕууы, кӕддӕриддӕр нӕ фӕфӕнды фӕстӕмӕ раздӕхын Ирыстонмӕ. Мӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕхи ӕзмӕ дӕр ӕппарӕм. Йӕт Фатимӕ мын базонгӕ стӕм растӕй журы. Афтӕ куыддӕр. Бузныг. Бузныг, Захар. Махӕн дӕр ӕхсызгон уыди, зонгӕ кӕй разындыстут, уый базонын. Бузныг, ацы цалдӕр минут та махӕн кӕй рауӕлдай кодтай, уый тыххӕй. Дӕумӕ дӕр мӕм дӕумӕ дӕр мӕм уыцы курдиат ис, дӕ сӕр нӕ куы бахъӕуа, уӕд ныл-иу дӕхи ма атигъ кӕн, зӕгъгӕ. Бузныг. Юра, зоныс ӕй, куы мӕ февдӕл, уӕд ӕнӕмӕнгӕй эфирмӕ дӕр бахизын. Бузныг, стыр бузныг. Иннӕ форста арфӕтӕ дӕр ракодтой, фӕлӕ мӕнӕн ис зӕрдыбарвӕццӕгӕн нӕ дӕтты сила. Кӕд дӕм ис цы зӕгъай, уый, уӕд дӕ хорзӕхӕй табуафси. Ерынмӕ зӕгъын фӕнды, ӕвӕццӕгӕн Беслӕны сывӕллӕттӕн дӕр ӕмӕ уым чи баййӕфта ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ дӕр бирӕ чидӕртӕ разырдта, зӕрдиаг куывдтытӕ ракодтой. Лӕг йӕ бон у зӕгъын, нӕниздзинадӕй хызт, нӕниз куыдӕм кӕддӕриддӕр, фыдбылыздзинадӕй хызт куыдӕм, не ппӕт Ирыстоны адӕм дӕр. Кӕрӕдзи куыд ӕмбарӕм, куыд уарзӕм, ӕмӕ ахӕм ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ никуы ссӕуой. Уый сорва кӕнӕд. Бузныг. Уым чи федтой зон хабӕрттӕ, уыдонӕй хуыздӕр ӕвӕццӕгӕн ничи зондзӕн ис, уый зындзинӕдтӕ куыд вӕййы. Фӕлӕ сӕ сӕр нӕ куы никуы бахъӕуа ахӕм зындзинӕдтӕ бавзарынмӕ, уый омон ӕхсӕвы кӕнӕд. Стыр бузныг, Захар. Дзӕбӕх уат, амондджын уат. Ӕмӕ раст зӕгъа, журын дӕр хъӕуы ис хабӕрттыл. Психологи уый у ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ дӕхи мидӕгӕй куы дарай, уӕд раст журы фатимӕ низдзинӕдтӕм ссӕуы. Бузныг. Бузныг, Захар. Рӕстӕг нын, хъыгагӕн, тынг цыбыр нын у нӕ рӕстӕг ӕмӕ уый тыххӕй байхъуыстаиккам мадӕм, фӕлӕ рӕстӕг ацы ран тынг хицауиуӕг кӕны. Фатимӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, теракты фӕстӕ кӕй мӕмбӕлдтӕ, уыдонӕй дын исчи хӕлӕрттӕ фӕзынд? О, фӕзындысты хӕлӕрттӕ алы адӕмыхаттӕй. Ӕмӕ фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, 8 азы, 10 азмӕ бастдзинад дардтам сӕ фылдӕримӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ ахастдзинад дарын ӕрмӕстдӕр иу чызгимӕ у Норвегия. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдонимӕ фылдӕр нӕ программӕ ӕнгомдӕр уыди. Уыди тынг пайдаджын программӕ, ӕмӕ ӕз дӕр ныртӕккӕ мӕ хъуыдыйы дарын. Беслӕны цаутӕ куы рцыдысты, уӕд Норвегийы Сырх Крест ӕрӕмбырд кодтой къорд сабитӕ. Сабитӕ нӕ уыдысты фӕсивӕд, 14-16 азы кӕуыл цыди, ӕмӕ мӕнӕ кӕй хонынц зын зын сывӕллӕттӕ, цыдӕр фыдбылыз чи у, фыдуаг чи уыди, ӕмӕ-иу сӕ ӕмӕ сӕ ӕрбаластой Беслӕнмӕ. Ӕмӕ сӕ махимӕ базонгӕ кодтой, ӕмӕ-иу цалдӕр боны махимӕ арвыстой ӕмӕ-иу ацыдысты. Иннӕ аз та-иу иннӕ аз та махӕй ӕрӕмбырд кодтой къорд, ӕмӕ мах ацыдыстӕм уырдӕм, мӕ семӕ ахӕм цӕсгомӕй цӕсгоммӕ ныхас кодтам. Ӕмӕ уыцы фӕсивӕд скъолайы уӕлмӕрдтӕ куы федтой, уӕд сӕ царды сӕ хъуыдытӕй куыддӕр аивтой ӕмӕ дзы иу ӕз бӕлвырд зонын, Уда уый райдыдта зарын. Ма талант курдиат ӕм уыдис, фӕлӕ йыл нӕ архайдта, фыдуаг митӕ кодта. Фӕлӕ уыцы Беслӕны фӕстӕ аивта йӕ зондахаст. Ӕмӕ уыдоны уыдонимӕ мах куыддӕр ӕнгомдӕр уыдыстӕм. Ӕмӕ дзы уыдис иу чызг Марита. Мӕ ныр дӕр ма фыссӕм кӕрӕдзимӕ, зонӕм, ныртӕккӕ Английы цӕры. Ӕмӕ куыддӕр онлайн ӕрдхордзинад хӕлӕрттӕ стӕм. Фатимӕ, зӕгъ-ма, ӕмӕ ӕрмӕст Норвегийы цӕмӕ иугӕр хӕлӕрттӕ фылдӕр уыдысты, уӕд цы фесты? Куыддӕр семӕ мах ӕнгомдӕр уыдыстӕм, ома уыдон махмӕ ӕрбацыдысты, мах уыдонмӕ, стӕй та дыккаг хатт уыдонӕй махмӕ уыди къорд. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕнгомдӕр уыдысты нӕ не мбырдтытӕ. Иннӕтимӕ та-иу мах ацыдыстӕм, махӕн-иу баххуыс кодтой, мах-иу уым зӕгъӕм дыууӕ къуыри кӕнӕ ӕртӕ къуыри-иу фестӕм семӕ, стӕй-иу афӕдзӕй-афӕдзмӕ кӕрӕдзи нӕ уыдта. Ӕмӕ адӕймаг куыд цӕры, афтӕ ивгӕ кӕны, йӕ ӕрдхӕрдтӕ дӕр ивгӕ кӕнынц ӕмӕ уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, уӕвгӕ Фатимӕ, адӕймаджы цавӕр миниуджытӕн райдыдтай аргъ кӕнын Беслӕны теракты фӕстӕ? Цы дӕм кӕсы ахсджиагдӕр адӕймаджы удыхъӕды мыны йодон адӕймаг йӕ зӕрдӕй куы дара, уӕд адӕймаджы ном хӕсдзӕн, зӕгъгӕ? Цы диссаг фарстатӕ дӕм вӕййы ӕдзухдӕр. Зоныс, куыд у, арӕх афтӕ адӕймаг исты зындзинад скӕны, исты фыдбылыз бакӕны, исты ӕмӕ йыл смӕсты вӕййыс ӕмӕ зӕгъыс, куыд ис кӕнын афтӕ, афтӕ нӕй кӕнӕн. Стӕй иу фӕстӕ афтӕ ахӕм хъуыды мӕм фӕзыны, ӕмӕ ну, принятие, нӕ зонын, куыд ӕй зӕгъон иронау. Райсыс ӕй дӕхицӕн уыцы хъуыды? О, ома афтӕ райдайын хъуыды кӕнын, ацы адӕймаджы, куыд алы адӕймаджы ис хорздзинад ӕмӕ ӕвзӕрдзинад. Ӕмӕ ӕртӕккӕ кӕд йе взӕрдзинад ӕвдисы, уӕддӕр дзы ис хорздзинад. Ӕмӕ фылдӕр, ӕмӕ уӕд уыцы хъуыды йӕ йӕ хорздзинадӕн раргом кӕнынӕн баххуыс кӕнын хъӕуы. Кӕс-ма. Уый тыххӕй ӕмӕ чи зоны, ӕмӕ райсом ӕгас нал уыдзӕн. Уыцы хъуыды уыди тынг пайдаджын. Уымӕн ӕмӕ бахӕццӕ стӕм, фӕлӕ иугӕр афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ дам цавӕрдӕр диссаджы фӕрстытӕ фӕкӕныс, зӕгъгӕ. Иу сӕрты агӕпп кодтон, раст зӕгъын, раст дын ӕй зӕгъдзынӕн, иу фарсты сӕрты, фӕлӕ иугӕр дӕхӕдӕг ской кодтай, мӕ фӕнды, цӕмӕй дӕм ӕй радтон. Дӕ иу интервьюйы афтӕ загътай, Беслӕны фӕстӕ дам базыдтон, адӕймаг йӕхи ӕвзӕр куы нкъара, дӕ ныхӕстӕ дын кӕсын, уӕд ӕй цы кӕнын хъӕуы, уый. Цы зӕгъинаг уыдтӕ уымӕй? Ома, дам, мӕн адӕймаг куы цавӕрдӕр ӕвзӕр зӕрдӕйы ахастимӕ куы уа, уӕд дам ӕй ныр зонгӕ кӕнын. Цы йӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй гыццыл йӕхиуыл схӕца? Ӕвӕццӕгӕн, ды мӕ мӕ ныхӕстӕ хуыздӕр фӕзоныс, мӕнӕй куы ферох вӕййынц, уӕддӕр. кодтон Фатимӕ. Беслӕны цауты фӕстӕ мӕ мӕ хъуыдыйы уыди уыцы фарста. Чи зоны, ӕмӕ ӕртӕккӕ аныхас ныхас кӕнын ацы адӕймагимӕ, ӕмӕ чи зоны, мӕ райсом ӕгас нал уыдзӕн. Ӕмӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй ацы тызмӕг ныхас уа нӕ фӕстаг ныхас. Ӕмӕ-иу уӕд аивтонӕй. Банчы кусгӕ мын уый тынг ӕххуыс кодта уым ме мкусджытимӕ ныхас кӕнын, уый тыххӕй мӕ ахӕм кӕрӕдзимӕ кӕрӕдзимӕ-иу ӕфхӕргӕ ныхас бирӕ кодтой. Ӕмӕ-иу уыцы хъуыды мӕ разӕй фӕзынди, ӕмӕ-иу мын ӕнцондӕр уыди адӕмимӕ хӕлӕрттӕй баззайын, ӕмкуыст кӕнын. Алы бон сӕ уынын ӕмӕ сыл мӕсты ма кӕнын. Кӕс-ма, дӕ дзуаппытӕ дӕр тынг диссаджы дзуаппытӕ сты, Фатимӕ, раст зӕгъгӕ. Фӕлӕ та фӕстӕмӕ фӕсарӕнтӕм авналӕм. Нӕ иннӕ уазӕг та Италийы цӕры. Ирон нӕу. Йӕ ном Франческо Спалетти. Беслӕны фыдбӕллӕх ӕвдисӕнтӕ йӕхи цӕстӕй фенынмӕ рагӕй тырныдта. Афтӕ рауад ӕмӕ йын уый бантыст 2010 азы. Фӕстӕмӕ Мӕскуымӕ куы сыздӕхт, уӕд ӕй уым фарстон, цӕй зӕгъын, куыдтӕ? Лӕппу сдзурын нал фӕрӕзта, дунетыл, дам, фӕхаттӕн, фӕлӕ, дам, ӕз Ирыстоны цы хӕлд скъола ӕмӕ уӕлмӕрд федтон, уыдон мӕ никуал ферох уыдзысты. Афтӕ кӕй у, ууыл та мӕ цалдӕр боны размӕ баууӕндын кодта, бафӕндыд ӕй йӕ хъуыдытӕ зӕгъын национ телекомпанийы сӕрмагонд эфиры. Дӕттӕм ын уыцы фадат, цы дзура, уый та уындзыстут тӕлмацгондӕй. Sono passati 18 anni dalla strage che ha segnato per sempre l'Ossezia, ma questo sterminio purtroppo non è rimasto solamente nei confini russi. Il mondo intero ricorda quei giorni drammatici e con voi rivive ogni anno a settembre quei momenti. Era l'anno, l'inverno del 2010 quando decisi di andare a Beslan e non avevo mai visto e nemmeno immaginato una cosa del genere e nemmeno avrei creduto di restarne così segnato per tutta la vita. Io ad ogni ricorrenza di quella data rivedo le espressioni nei volti di quelle mamme che ho incontrato con i suoi sguardi nel vuoto e, e pieni di lacrime. Penso anche a cosa avrebbero fatto oggi quei bambini, magari il dottore, l'avvocato, il giornalista, il fotografo, invece sono stati condannati ad un destino infame che, che resterà per sempre nella storia. Questo lutto mi ha dato anche l'opportunità di porre l'attenzione alla solidarietà che si è creata tra le persone comuni, sui legami di qualità che si sono stabiliti, perché questi eventi eh, si possono affrontare e superare solo con il sostegno degli altri, anche se ritengo che nella vita l'incolumità delle donne, bambini e persone in generale dovrebbe essere l'obiettivo principale di ogni governo. Il dovere di instaurare rapporti sociali pacifici tra paesi con il dialogo, investire sicuramente in relazioni internazionali potrebbe portare ad avere città, strade e scuole molto più sicure. Vorrei salutare anche tutti voi, in particolare il giovane atleta sopravvissuto alla strage del 2004 che eh, ha vinto la medaglia di bronzo nelle Olimpiadi di Tokyo del 2021. Immagino e sono sicuro che vi abbia resi orgogliosi e anche a me ha dato l'ennesima dimostrazione che i giovani sono il nostro futuro e che da loro ci aspettiamo un domani e un mondo migliori. Un saluto a tutti voi, un abbraccio da un italiano. Фатимӕ, хъуыды ма кӕндзынӕ фӕсарӕйнаг паддзахӕдтӕй Итали уыди ӕппӕты фыццаг Беслӕны цауты хъыгдард чи баййӕфта, уыдонӕн чи баххуыс кодта. Ӕз мӕхӕдӕг уыдтӕн Йосы бонты аэропорты ӕмӕ сӕ уӕзласӕн хӕдтӕхӕг куы рбадти, уӕд нӕм раст диссаг касти, цы йӕ хуызӕй дӕр, стӕй афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, ӕмӕ мӕнӕ знон хабар рцыди, абон та Итали ӕххуыс ракодта, зӕгъгӕ. Мӕн ацы лӕппу ныртӕккӕ чи ныхас кодта, уый та дын зӕгъдзынӕн хӕрз хъавгӕ дӕр нӕ кодтам, афтӕ мӕнӕ куыддӕртӕй базонгӕ стӕм. Мах, ирӕттӕ, Мӕскуыйы уыдыстӕм уыцы рӕстӕг, уыдон дӕр йе мбӕлттимӕ ӕмӕ афтӕмӕй нын нӕ къухы федта цавӕрдӕр хуызистытӕ Хуссар Ирыстонӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты уыцы къамтӕ, ӕмӕ нӕм йӕхӕдӕг сдзырдта, кӕм ист сты, чи сты, цы сты, кӕцы ран, дам, уыцы бӕстӕ. Уымӕн мӕ йӕхӕдӕг тынг уарзы дунетыл зилын. Ӕмӕ йын куы радзырдтам, мӕ куы базыдта, кӕцӕй стӕм, уӕд фыццаг Ирыстоны кой уыйас зонгӕ дӕр нӕ кодта, фӕлӕ йын куы загътам, мӕнӕ Беслӕн, зӕгъгӕ, кӕм ӕрцыди, уӕд ӕй базыдта, бамбӕрста ӕмӕ йӕ тынг бафӕндыд уыцы скъола йӕхи цӕстӕй фенын. Мӕн мах уыцы фадат сарӕзтам, ӕрцыди цӕгӕйдӕр 2010 азы. Мӕ раззӕгъгӕ куыд загътон, афтӕмӕй иуцасдӕр йӕ бон дзурын дӕр нӕ уыди уый фӕстӕ. Цӕттӕ у нӕ иннӕ уазӕг? Тынг хорз. Уӕдӕ ирон адӕмӕй Туркмӕ цас афтыд, уыйас иу ранмӕ дӕр нӕ. Ирыстонӕн сентябры райдиан куыд фенад, афтӕ уыдонӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ сӕ фыдыуӕзӕг, уымӕн ӕмӕ сӕ фыдыуӕзӕг сӕ зӕрдӕйыл хуыд у. Нӕ цин ӕмӕ нӕ рис дӕр иу сты. Турчы цӕрӕг ирон адӕм дӕр ныр 18 аз сӕ къӕхты бынӕй арф ныуулӕфынц фӕззӕджы райдиан. Фӕлӕ адӕймагӕн йӕ бон ивгъуыд ивын куы уаид, уӕд ыл Хуыцауы ном сбадид. Йӕ бон зӕрдылдарӕн йеддӕмӕ ницы у. Бирӕ бантыст уыцы хъуыддаджы не мбӕстӕгтӕн Турчы. Ацы аз куыд ӕрымысдзысты ӕдзард сабиты нӕмттӕ, уый тыххӕй нын комкоммӕ эфиры радзурдзӕн Турчы цӕрӕг ирон ӕхсӕнад Алан-ы сӕрдар Хъуысаты Садриддин. Фатимӕ, ӕвӕццӕгӕн дын Хъуысаты Садриддины уынг уынд ӕхсызгон уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ дӕ туг де стӕг ӕмӕ де фсымӕр у. Садриддин, дӕ изӕр хорз, кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд ацы бонты. Хъусыс нӕ? Хъусын дӕр, Юрий. Куыд загътон, афтӕмӕй сымах уӕ зӕрдӕмӕ тынг хӕстӕг айстат Беслӕны цаутӕ, куы рцыдысты уыцы хъуыддӕгтӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд сӕмбӕлди ирон ӕхсӕнад уыцы хъуыддагыл, стӕй цавӕр уӕ зӕрдӕ ӕххуыс кӕнын бацагуырдта, уый дӕр зонын, ӕмӕ цы уыдысты уӕ фыццаградон къахдзӕфтӕ, цӕмӕй уыцы рыст адӕмы рис фӕкъаддӕр уа? Юра ӕмӕ Фатимӕйӕн дӕр зӕрдиаг саламтӕ зӕгъын. Хъуысатӕй у Фатимӕ? Хъуысатӕй у, Хъуысатӕй Садриддин. Мӕнӕн дӕр мӕ фыдӕлтӕ Заманхъулӕй Турчмӕ ӕрбацыдысты. Куы йӕ фехъуыстам, уымӕн йӕ азы, иу аз фӕстӕ, фыццаг азы мах делегацийӕ ацыдыстӕм Ирыстонмӕ ӕртӕ адӕймагӕй. Хъоситы Бурхан, рухсаг уӕнт, Хъаныхъуаты Рӕмзи ӕмӕ ӕз. Ӕмӕ фыццаг аз уыди уӕд. Уыцы бонӕй абоны онг иу аз дӕр ма иунӕг пандеми нӕ бафарста. Нӕ рох кӕнӕм Беслӕны. Алы аз дӕр нӕхи ӕхсӕнад дӕр ӕмбырд вӕййӕм Беслӕны тыххӕй. Райсом дӕр, райсом изӕр нӕ кӕстӕртӕ иу программӕ сарӕзтой ӕмӕ нӕхи ӕхсӕнады уинаг стӕм. Уымӕй ӕндӕр та ды дӕр ӕй зоныс, ӕнхъӕлдӕн Ирыстоны дӕр бирӕ чидӕртӕ зоны. Амӕй фондз азы раздӕр ӕртӕ хъӕумӕ баззади Турчы сыгъдӕг ирон хъӕу Пойразлы, Боялык ӕмӕ Карабаджах. Видеотӕ фенын кодтат, уымӕй мӕм хабар нӕй, фӕлӕ... Мӕнӕ Сатриддин бахатыр кӕн, режиссертӕй мӕ фӕнды ракурын, цӕмӕй мӕнӕ къамтӕй цы видеоӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, уыдон дӕ ныхасы рӕстӕг ӕвдисой, цӕмӕй цы дзурыс, уый адӕм дӕр ӕмбарой. Уӕ хорзӕхӕй. Хорз. Нӕ хъахъхъӕнын дзуринаг дӕн, нӕ? Охо-хо, хъусӕм дӕм, хъусӕм. Ӕмӕ 5 аз раздӕр ахӕм иу хъуыды нӕм уыди, ӕмӕ ацы ӕртӕ хъӕуы Пойразлы, Карабаджак, Кпоялык. Ӕртӕ алы хъӕуы 1000 бӕлас ныссагътам сывӕллӕтты номыл. Ӕмӕ ацы хабары Ирыстоны портал зӕгъгӕ иу активист лӕппутӕ нын ис Ирыстоны. Ис, ис. Ого. Уыдон куы фехъуыстой, уӕд мах цы бакӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ Вӕлӕццыпӕтӕй Ирыстонӕй Турчы онг, Йозгаты онг ӕрцыдысты. Мах лӕппутӕ та сӕ размӕ ацыдысты Турчмӕ, куы рбахӕццӕ сты, уӕд ӕмӕ Вӕлӕццыпӕтӕй Йозгаты онг ацыдысты. Ӕмӕ цыдӕр ӕрхъуыды кодтой, уыцы бӕлӕсты уыцы ран иу суадон скӕнӕм мах нӕхи фӕллойӕ, зӕгъгӕ. Мӕ суадон скодтой. Мӕ цы хуызӕн у, уый уын бамбарын кӕнон, нӕ зонын. Уынӕм ӕй, уынӕм ӕй, уынӕм, Садриддин. Ӕфсӕйнагӕй, ӕфсӕйнагӕй конд у, фӕлӕ йӕ алфӕмблай ӕхгӕд у ӕфсӕйнагӕй, астӕуӕй та дон гуыры афтӕ. Ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ дойныйӕ амардысты, дойныйӕ уыдысты тыхст. Ӕмӕ ӕфсӕйнӕгтӕ кӕй сӕхгӕдтой йӕ алфӕмблай, уый тыххӕн кӕд дӕ фӕнды, уӕддӕр донмӕ хӕццӕ кӕнын нӕ фӕразыс, уымӕн ӕмӕ йӕ алфӕмблай ӕхгӕд у. Ахӕм иу хъуыдыйӕ. Ӕмӕ уыцы ӕртӕ хъӕуы 1000 бӕлас алы хъӕуы рдӕбон куыд загътон, афтӕ ныссагъта. Алы аз Архайӕм, ме ныр фарон та йӕ дуди нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕсивӕд ӕнхъӕлдӕн Ирыстон ТВ-йы дӕр фенын кодтой. Иугай-иугай уым чи амарди нӕ сывӕллӕттӕй, нӕ сабитӕй, уыдоны нӕмттӕ ӕмӕ рухсаг уӕнт, зӕгъгӕ, видео сцӕттӕ кодтам, ӕрӕмбырд вӕййӕм. Ацы аз та Аланы ӕхсӕнадӕн иу ансамбль ис, йӕ ном Барс. Мӕ сӕ кафджытӕ, нӕ лӕппутӕ, нӕ чызджытӕ загътой, мах цыдӕр программ саразинаг стӕм, цы зӕгъут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕ иу къулыл Беслӕны скъолайы ныв скодтой сӕхӕдӕг. Садриддин, бахатыр кӕ, уыцы, уыцы видео дӕр нӕм ӕрбарвыстай, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уый дӕр дӕ ныхӕстимӕ ӕмцыд кӕна ӕмӕ курын та режиссертӕй, цӕмӕй нын ӕй равдисой, уыцы скъолайы ныв куыд кодтой фӕсивӕд, уый. Дӕ хорзӕхӕй, хъусӕм дӕм. О, уыцы видео нӕ зонын, уынын кӕнут ӕнхъӕлдӕн, фӕлӕ зӕй нӕ уынын. Беслӕны скъолайы ныв къулыл скодтой сӕхӕдӕг. Иу къуырийас алы изӕр ӕрцыдысты ӕмӕ ӕнафон сахаты онг фӕцархайдтой. Райсом та ӕхсӕнады ӕрӕмбырдуинаг стӕм 7 сахатыл райсом ӕмӕ нӕхи ирӕттӕн дӕр фӕхабар кодтам, ӕмӕ уыдон дӕр ӕрцӕуинаг сты. Мӕ уыцы фыдбылызы боны тыххӕн уым уинаг стӕм. Уыцы видеойы цы федтат, уый. Куыд дын ӕй зӕгъон, цы зонын, цы зӕгъон, уый дӕр нӕ зонын. Афтӕ зӕрдӕ тыхсы ныхас кӕнгӕйӕ. Фӕлӕ уыцы фыдбылызы бонӕй абоны онг Турчы цӕрӕг ирон адӕмы номыл уын зӕгъын, мах иу аз дӕр, алы аз дӕр ӕрӕмбырд вӕййӕм, ныр сымах куыд программӕ кӕнут, афтӕ. Иу аз дӕр ма нӕ ферох кодтам, иунӕг пандемийы заман ахӕм фадат нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ уым ӕрӕмбырд вӕййӕм. Уымӕй ӕндӕр та ацы аз нӕхи программӕ ӕмӕ йӕ Йозгатмӕ уӕздыстӕм Анкарайӕ иу цалдӕр машинӕйӕ уый Йозгатмӕ аздысты, мах та Истанбулӕй, мӕ уый уым сӕмбӕлыдыстӕм, мӕ уый уыцы йедмӕ бӕлӕстӕ кӕм ныссагътам, суадон кӕм скодтам, уыцы ран уый ӕрӕмбырд уыдыстӕм. Ацы аз уый кӕнын нӕ бафӕрӕзтам леды тыххӕн. Истанбулы махӕн программӕ уыди. Зонын, Хуыцау зӕгъа, ӕмӕ иннӕ аз ацӕудзыстӕм. Бузныг. Стыр бузныг, Садриддин. Ӕмӕ ма мӕнӕ, куыд загътон, афтӕмӕй абон студийы мемӕ ис дӕ хо, зӕгъгӕ, зӕгъӕн ис, уый дӕр Хъуысатӕй, ды дӕр Хъуысаты. Ӕмӕ Фатимӕ, программӕйы размӕ мӕ фарстай, зӕгъгӕ, дам, чи уыдзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕнӕ хер федтай. Дӕ хорзӕхӕй, кӕд дӕм исты хъуыддаг ӕмӕ исты зӕгъинаг и, уӕд дӕ хорзӕхӕй дӕ бон у. Дӕ бон хорз, Садриддин. Ӕз ныртӕккӕ дӕ ныхӕстӕм хъуыстон ӕмӕ бамбӕрстон, куыд ахсджиаг куыст кӕнут ӕмӕ уӕ проекттӕ. Ӕз 3 азы размӕ Анкарайы уыдтӕн ӕмӕ мӕ хӕсӕн бафыстон, нӕ зонын, куыд зӕгъон, мӕ уыцы, уыцы бынатмӕ бацӕуын, уыцы суадон кӕм скодтат, уырдӕм. Ӕмӕ дзы ӕцӕгӕйдӕр ис. Йӕ хъуыды, йӕ хъуыды у тынг цымыдисаг ӕмӕ уыцы проекттӕ ирон адӕмы кӕй иу кӕнынц, уӕд уый уым бамбӕрстон. Ӕмӕ уын бузныг дӕн уӕ проекттӕн. Бузныг. Бузныг, Садриддин. Ацы рӕстӕг немӕ кӕй уыдтӕ, уый Фатимӕ дӕр йӕ ныхӕстӕ загъта. Ӕмбӕлдзыстӕм та. Ӕрмӕст нӕ иннӕ фембӕлд хуыздӕр уавӕр ӕмӕ хуыздӕр хабӕртты фӕдыл куыд уа, ой не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы, нӕхицӕн дӕр. Хуыцау зӕгъа, ӕмӕ Ирыстон дӕр, дунейы дӕр сабырдзинад уӕнт, ӕмӕ дзӕбӕх хъуыддӕгты, цины хъуыддӕгты фӕдыл афтӕ баныхас кӕнӕм. Дӕуӕн дӕр, Фатимӕйӕн дӕр саламтӕ зӕгъын. Хӕрзизӕр, дзӕбӕх ут. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх у, Садриддин. Фатимӕ, афтӕ загътай, дӕхи цӕстӕй федтай, нӕ, мӕнӕ цы проект сарӕзтой, цы хъуыдытӕ дӕм равзӕрди, куыддӕр куыддӕр йӕ цурмӕ бацыдтӕ, афтӕ? Ӕз бафиппайдтон, уыцы Цӕмӕ зӕгъын, уымӕ гӕсгӕ дзы цавӕрдӕр философон хъуыды у тынг арф. Ӕмӕ адӕймаг хатты уырдӕм куы бахӕццӕ вӕййы, уӕд уый тыххӕй мӕ ӕцӕгӕйдӕр доны сӕх-сӕх хъусыс, дӕ бонтӕм бавналын нӕу, нӕ ахиздзынӕ уыцы ӕфсӕйнаг телты. Ӕмӕ уый тыххӕй сӕ бузныг уыдтӕн, уый тыххӕй мӕ мӕн бӕргӕ мӕ фӕндыдаид, цӕмӕй Ирыстоны дӕр мах уынӕм ахӕм проекттӕ, цӕмӕй аивады мах трагедийы хъуыдытӕ, философикон хъуыдытӕ уынӕм. Нӕ уазӕг цӕттӕ у режиссертӕй та мӕ фӕнды базонын. Ага. Уӕдӕ ма нӕм иу уазӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсы, Фатимӕ, стӕй йӕ цӕй тыххӕй фӕрсинаг стӕм, уый дӕр тӕккӕ базондзынӕ. Уымӕн ӕмӕ адӕмы ныццӕгъдын террористты иу хӕс уыд, фӕлӕ сӕ дардмӕдзӕуӕг фӕндтӕ ноджы уӕрӕхдӕр уыдысты. Зӕгъӕм, ӕнӕуынондзинад байтауын Уӕрӕсейы цӕрӕг чырыстон ӕмӕ пысылмон диныл хӕст адӕмты хсӕн. Нӕ эфиры иннӕ уазӕг, кӕмӕй загътон, уый цӕры Казахстаны, у ирон адӕмы хсӕнады разамонӕг Кочиты Биркле Фатимӕ. Комкоммӕ эфиры йӕ базондзыстӕм, пысылмон паддзахады Беслӕны ӕрхӕндӕг бонтӕ сӕ зӕрдӕмӕ куыд айстой, уый, фӕлӕ та афтӕ рауад ӕмӕ Фатимӕ дӕр кӕд раст бамбӕрстон, уӕд ныртӕккӕ ис Дзӕуджыхъӕуы. Дӕ изӕр хорз, Фатимӕ, хъусыс нӕ? Изӕр хорз уӕд. Бузныг. Дзӕуджыхъӕуы дӕ, нӕ? Дзӕуджыхъӕуы дӕн. Ага, ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дӕхицӕн хӕсыл банымадтай Ирыстоны ацы бонты Ирыстонмӕ сӕмбӕлын, зӕгъгӕ. Фатимӕ, зӕгъ-ма, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд загътон, афтӕ, уыдис ахӕм ныхӕстӕ, ӕмӕ, дам, мӕнӕ уыцы теракт хъуамӕ расайа чырыстонмӕ пысылмон диныл хӕст адӕмы хсӕн цавӕрдӕр ныхмӕлӕуддзинад, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ фӕуой ӕхсӕнад йӕ бындзарӕй сыскъуыной, зӕгъгӕ. Ме базмӕлын кӕной. Ды дӕ пысылмон паддзахады цӕрӕг. Раиртӕстай дзы ахӕм цавӕрдӕр цаутӕ ӕмӕ зулцӕстӕй кӕсын райдыдтой? Нӕ, цытӕ дзурут? Ахӕм хъуыддӕгтӕ никуыд ӕрцӕудзӕнис мах уыцы бӕстӕйы. Казахстаны адӕм мӕнӕ уыцы фыдбылыз куы рцыдис, уӕд мах, мах фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты бирӕ адӕм, бирӕ. Не мбырды ӕрӕмбырд ис иу 200 адӕймаджы. Ӕмӕ афтӕ тынг зынтӕй тынг тыхстысты, уыцы хъуыддаг кӕй ӕрцыдис, уыцы фыдбылыз кӕй ӕрцыдис, уый тыххӕй. Тынг уӕд ныл тынг поддержать нӕ тынг скодтой уыцы рӕстӕджы казах адӕм. Ӕрбацыдысты мӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон цы уыдис, уый иу ӕрбахастам ӕмӕ мӕнӕм цы рӕмбырд ис, уыдон мах дӕр рарвыстам. Казах адӕм, уыцы пысылмон адӕм махмӕ тынг хорз цӕстӕй кӕсынц. Ӕгайтдӕр ма, Фатимӕ, уӕддӕр ныртӕккӕ куыд сбӕрӕг кӕнут, Беслӕны цы цаутӕ рцыди, уыцы бонтӕ куы рхӕццӕ вӕййынц уӕхи хсӕнады, куыд вӕййынц уыцы хабӕрттӕ дӕ хорзӕхӕй? Кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбырдӕрӕй, уымӕн ӕмӕ рӕстӕгӕй бирӕ хъӕздыг нал стӕм. Фыццаг рӕстӕджыты махмӕ дӕр ис мадмӕ сывӕллоны памятник нӕ, мӕ иуырдӕм ӕрӕмбырд сты иууылдӕр нӕ ирон адӕм дӕр ӕмӕ цыдӕриддӕр Казахстаны махмӕ Мангистау Шевченко ӕртыккаг тау, фӕлӕ уыцы бонты нӕм ӕрбацыдысты скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр, учениктӕ дӕр ӕмӕ иу нӕм уыдис иу митингтӕ, стӕй-иу ссыгътам свечкӕтӕ-иу ссыгътам. Ныртӕккӕ та алы аз дӕр мах скъолаты скъолатӕм ӕрбацӕуынмӕ радзурӕм, цы тӕрсыдис террористытӕ, цавӕртӕ вӕййынц, куыдтӕ. Куыд вӕййы, уыцы хъуыддӕгтӕ радзурӕм, равдисӕм сын, плакаттӕ сын скӕнӕм. Сӕхуыдтӕг дӕр бирӕтӕ ныффыссынц плакаттыл сӕ мненитӕ сывӕллӕттӕ. Ема алы скъолайы дӕр вӕййӕм алы. Ерын мах ацы аз фондз скъолайы уыдыстӕм нӕ иннӕ аз дӕр иу фондз скъолайы райсдзыстӕм ӕмӕ та уым радзурдзыстӕм сывӕллӕттӕн уыцы теракты тыххӕй. Фатимӕ, тынг стыр куыст кӕнут мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр абон мах дӕр кой кодтам, рох кӕнын цӕмӕй ма райдайой адӕм уыцы хъуыддӕгтӕ, уый нӕ фӕнды мах дӕр. Уымӕн ӕмӕ уый куы ферох уа, уӕд нӕ зонын, фидӕн нӕм цы нхъӕлмӕ кӕсы, уый дӕр, ӕмӕ сымах уыцы хъуыддӕгтӕй уӕхимӕ иу хай райстат, цӕмӕй Беслӕны цы бӕллӕх ӕрцыди, йе уый Казахстаны дӕр зоной ӕмӕ йӕ макуы ферох кӕной. Стыр бузныг дын, Фатимӕ, ацы цалдӕр минуты махӕн кӕй рауӕлдай кодтай, уый тыххӕй. Бузныг, уӕ хъуыддӕгтӕ фӕрнӕй кӕнут ӕмӕ уӕ ахӕм ӕххуысы сӕр макуал бахъӕуӕд. Ӕндӕр хуыздӕр уавӕрты куыд ӕмбӕлӕм кӕрӕдзимӕ, ёй не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг. Фатимӕ, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ, куыд загътай, афтӕмӕй мӕ фӕрстытӕм дӕм цавӕрдӕр аипп уыди, мӕ ма мӕ фӕнды мӕ кӕронбӕттӕн фарст уӕддӕр дӕумӕ раттын ахӕм. Дӕ интервьюйы та йӕ фехъуыстон. Афтӕ загътай, зӕгъгӕ, дам, мӕнмӕ гӕсгӕ дын нырма раджы ууыл хъуыды кӕнын, фӕлӕ тӕрсын, дам, райдыдтон Беслӕны цауты фӕстӕ мӕ царды фӕстаг бонмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы куы рыййафа, гъе уымӕй. Уый цы амоны? Уый уыди мӕ философикон хъуыдытӕй иу. Дӕ мӕлӕты бонмӕ дӕ мӕлӕты боныл куы фӕхъуыды кӕныс, уӕд дӕ царды бонтӕ куыддӕр хъӕлдзӕгдӕрӕй фервитыс, куыддӕр фылдӕр бакусыс, зындзинӕдтыл хуыздӕр бацархайыс, уый тыххӕй мӕ дӕ хъуыдыйы дарыс уыцы хъуыды. Цард ӕнӕкӕрон нӕу ӕмӕ хъӕуы фӕтагъддӕр кӕнын. Фӕтагъддӕр кӕнын цы хоныс, ома хорз хъуыддӕгтӕ аразынмӕ фӕтагъд кӕнын? О, ома афтӕ хатгай-иу вӕййы ницы кусын, бадын ӕмӕ уӕд мӕм уыцы хъуыдытӕ ӕрцӕуы, Фатимӕ, цард ӕнӕкӕрон нӕу, бацархай мӕ уӕд куыддӕр мӕхиуыл фӕхӕцын мӕ уӕд куыддӕр ӕнцондӕр вӕййы размӕ цӕуын. Ӕз ӕй зонын, ды цавӕрдӕр удӕнцойдзинад исыс, зӕгъӕм, цӕхӕрадоны куыстӕй дӕр. Ис ахӕм, о, уый мӕнӕн мӕ медитаци у. Медитаци онг, нӕ? Уӕдӕ мӕ помидортӕ тынг хорз энергетикӕ дӕттынц. Мемӕ гайтма. Бузныг, Фатимӕ. Мысӕн мадзӕлтты дыккаг бон кӕронмӕ акъул. Нӕ телекомпани уын дарддӕр дӕр ӕвдисдзӕн, Беслӕны цы цӕуы, уый. Нӕ уацхӕсджытӕ дарддӕр кусынц бынаты. Фӕнды нӕ айзӕрӕн сӕ цӕттӕгонд ӕрмӕгӕй кӕрон скӕнын. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ, дам, журналисттӕн сӕхи хъуыдытӕ ӕвдисӕн нӕй сӕ куысты. Мах ныртӕккӕ уыцы закъон фехалдзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ Беслӕны чи кусы, уыцы журналисттӕ ӕфсӕнӕй конд не сты. Хуыбылты Жаннӕйы ныхасы бар. О, Юра, уый бӕрц дын цы кодтон, ӕмӕ мӕ судзгӕ хъуырдухӕнты баппарай. Мӕ къӕхтӕ куы нал тасынц, размӕ акъахдзӕф нӕ фӕразынц. Раст мӕ цыма ӕнӕбын дӕлджинӕджы сӕрты ахизын хъӕуы, уыйау. Мӕнӕ кӕм ӕрхауд Ирыл ахӕры дур 18 азы размӕ. Дуне нынкъуыст ӕмӕ рафӕлдӕхт. Бабын. Туджы фӕд ныддаргъ. И даст Бог вам утешение и мир, Его свет и радость в этом мире, в этом мире, и в грядущем, и в грядущем. И будет благословение Всевышнего, Отца, Сына и Святого Духа среди вас и останется с вами вовеки. Цӕмӕн? Цӕй тыххӕй? Кӕй аххосӕй? Кӕмӕй ӕрцагурон бӕрнондзинад? Кӕй ӕнӕхъола ӕмӕ ӕнаккагдзинады фӕстиуджытӕ сты? Чи ныссӕфтӕг ис уал азмӕ уыцы фӕрстытӕ? Ӕнӕчетар удхортӕ. 334 уды мӕрдтӕм чи батардта. Рӕстӕг, дам, зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ дзӕбӕхгӕнӕг у. Сайынц. Сайынц. Уӕдӕ зӕрдӕниз тыхджынӕй-тыхджындӕр цӕмӕ кӕны? Саударӕг ныййарӕджы тӕригъӕдӕй абон дӕр ма зӕхх куы нынкъуысы. Айнӕг къӕдзӕхтӕ куы нырризынц, сӕ тугӕмхӕццӕ цӕссыгтыл къада куырӕйттӕ куы зилынц. Ахӕм бӕркадджын фӕззӕджы сын афонмӕ хъуамӕ сӕ хъӕбултӕн чындзыхсӕвтӕ ӕмӕ кӕхцытӕ кодтаиккой. Фыдохы хъысмӕт дӕ хъӕбул амӕла. Хус тихалджытӕй куы баззадысты ныййарджытӕ. Нӕ, дзырдтӕ лӕмӕгъ сты. Рис не мбарынц. Уӕвгӕ ирон лӕг цыфӕнды дӕр куы уа, уӕддӕр стыр дзырдтыл ӕлгъин вӕййы. Алцӕмӕн дӕр быхсаг, тӕрхон стыр Хуыцауӕй агурӕг. Аку, Ирыстон, дӕ ӕдзард хъӕбулты дын кӕйдӕр хӕддзутӕ нывондӕн ӕрхастой. Ма тыхс, фӕдисы бон дӕ лӕг куы бахъӕуа, уӕд ацы зӕдтӕ мӕрдты бӕстӕй сӕ цырты дуртӕ стондзысты. Рӕстмӕ ныл аудут ӕмӕ нын ныххатыр кӕнут. Фатимӕ, бузныг дын ацы изӕр махимӕ кӕй арвыстай, уый тыххӕй, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай. Ӕмӕ дӕхӕдӕг цы дӕхи цӕстӕй цы федтай, уыдонӕн абон ногӕй та ӕвдисӕн кӕй фӕдӕ, йе уый тыххӕй. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ма дӕ цавӕрдӕр кӕронбӕттӕн хъуыдытӕ зӕгъай, уыцы фадат дын дӕттӕм. Дӕ хорзӕхӕй. Мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ адӕймагыл куы амбӕлӕм, уӕд ын йӕ зӕрдӕйы рыст бӕрӕг нӕ вӕййы. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй куы фӕдзурӕм, Беслӕн, ма ферох кӕнӕм, нӕ йӕ рох кӕнын. Фыццаджыдӕр ӕй нӕ хъӕуы рох кӕнын уый тыххӕй, ӕмӕ ахӕм фӕлтӕрддзинад ӕрбахаста йемӕ, ӕмӕ цӕмӕй ӕмбарӕм, адӕймагӕн йӕ йемӕ ныхас кӕныс, уый дын йӕ зын нӕ раргом кӕндзӕн, фӕлӕ йӕ хъуамӕ дӕ зӕрдӕйы дарай. Алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы ис цыдӕр хъынцъым, ӕмӕ йӕм хъуамӕ чувствительный уӕм. Хъуамӕ ӕнкъарӕм. Хъуамӕ ӕнкъарӕм. Уый цардӕн йӕ хос дӕр у, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн дӕр и. О, уый мӕнӕн, уый мӕнӕн мӕ гыццыл философи у, цӕмӕй нӕ ӕхсӕнад тыхджындӕр уа. Мӕ уыцы философи ма исчи куы базонид, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид, Фатимӕ. Ууыл архайын мӕ куысты уагыл, мӕ куысты фӕзыл. Афтӕ зӕгъын. Бузныг. Стыр бузныг дын, Фатимӕ, иу хатт ма кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай, уый тыххӕй. Макуал дӕ бахъӕуӕд ахӕм хъуыддаджы фӕдыл дӕ хъуыдытӕ дзурын. Ӕнӕдзургӕ дӕр сын нӕй, Ӕнӕ хъуыдыгӕнгӕ сыл нӕй, фӕлӕ иугӕр цыди, уӕд ма цы нӕ бон у. Нӕ бон у ӕрмӕстдӕр нӕ зӕрдыл дарын, чи нал ис, уыдон цӕмӕй не хсӕн ӕндӕр хуызы цӕргӕ баззайой. Фӕнды ма мӕ бузныг зӕгъын, ацы бонты Ирыстоны фарсмӕ чи балӕууы, уыдонӕн. Беслӕны ӕдзард сывӕллӕтты чи мысы, уыдонӕн. Теракты амӕттӕгты рис чи къаддӕр кӕны, уыдонӕн. Дун-дунейы кӕрӕттӕй йӕ номарӕн ныхӕстӕ чи рвиты, уыдонӕн. Нӕ республикӕйӕн йӕ зӕрдӕйы бынат чи ссардта, уыдонӕн. Райсом та нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕстдӕсӕм хатт нӕ дӕттын кӕй бахъӕудзӕн, уыцы фӕлварӕн. Алкӕмӕ дӕр уымӕн тых разынӕд. Иры сабитӕ та, цӕрын кӕмӕн нӕ бантыст, уыдоны бӕсты дӕр хурӕфсӕст царды фӕндӕгтыл цӕуӕнт.